Mbuo yaac daaih mangc longx nyei hieh zoih. Ninh mbuo maiv zungv yaac maiv haih siou. Zaangc Diex yaac uix longx ninh mbuo, Ziouv zungv hnamv mbuo camv jiex nyungc-nyungc. Zuqc bungx hnyouv nzengc kaux Ziouv nyei en. Ninh gengh zeiz en dongh ninh laengz jiex. Laengz ziux goux yaac caux dongh yie. Bungx hnyouv njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Mbuo yaac daaih mangc longx nyei hieh zoih. Ninh mbuo maiv zungv yaac maiv haih siou. Zaangc Diex yaac uix longx ninh mbuo, Ziouv zungv hnamv mbuo camv jiex nyungc-nyungc. Zuqc bungx hnyouv nzengc kaux Ziouv nyei en. Ninh gengh zeiz en dongh ninh laengz jiex. Laengz ziux goux yaac caux dongh yie. Bungx hnyouv njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Bungx hnyouv njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Yesu ganh siev mengh daic, mbuo cingx daaih duqv ziangh jienv. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic, mbuo dauh dauh ninh cingx paaiv ninh nyei Dorn daaih yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih, nzuonx daaih ziangh jienv. Yesu daic mingh buo hnoi, nangh daaih nyei qaqv hingh jiex nyungc-nyungc. Ziouv Tin-Hungh loz-hnoi mbenc ziangx bun mbuo hnangv naaiv sienx ninh zuqc njoux. Yesu weic mbuo zuqc daic, tengx mbuo hingh jiex zuqc daic nyei qaqv. Ziouv Tin-Hungh yaac gengh hnyouv longx, bun ninh Dorn daaih tengx nzengc yietc zungv nyei zuiz. Yesu ganh nyei sin zuqc siev, Yesu daaih fih nzengc kuv ziex, fih nzengc kuv ziex nzunc tengx yie mbuo yietc liuz. Ziouv zuqc liouh cuotv daaih nyei nziaamv gengh tengx mbuo nzauh, duqv mbuo cing-nzengc daaih. Ziouv Yesu nangh daaih nyei qaqv, hingh jiex Saadaan, hingh jiex hiuang orn, bun baamh mienh haih zauh sienx kaux, maaih nangh nyei qaqv yaac hingh jiex mienh. Saadaan hingh jiex hiuang orn, bun baamh mienh haaix dauh sienx kaux, banh nangh nyei qaqv yaac hingh jiex mienh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh Dorn ceix bun yietc zuangx. Haaix dauh sienx kaux ninh maiv zuqc mietc, mv baac gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh taaih ninh nyei Dorn njiec daaih taux naaiv baamh gen maiv zeiz dingc zuiz. Kungx oix bun mbuo baamh mienh duqv njoux, maiv oix haaix dauh ndortv njiec daaih nyuoqc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh gengh duqv yietc liuz ziangh maengc. Haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh za'gengh oix dingc ninh zuiz. Yesu yaac gorngv, Yie se zoux jauv, dongh dorh baamh mienh mingh taux Zaangc Diex. Yie dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Haaix dauh sienx yie duqv buatc Zaangc Diex. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh gengh duqv yietc liuz ziangh maengc. Haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh za'gengh oix dingc ninh zuiz. Yesu yaac gorngv, Yie se zoux jauv, dongh dorh baamh mienh mingh taux Zaangc Diex. Yie dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Haaix dauh sienx yie duqv buatc Zaangc Diex. Haaix dauh sienx yie duqv buatc Zaangc Diex. Haaix dauh sienx yie duqv buatc Zaangc Diex. oix zuqc fungx nzuonx bun Ziouv. Maiv zeiz mbuo nyei, mbuo maiv horpc zuqc korv-fiqv, oix zuqc ziex duqv benx Ziouv nyei, fungx nzuonx bun Ziouv buangv hnyouv buangv eix. Oix zuqc buangv hnyouv fungx nzuonx bun Ziouv, bun nzuonx ziepc gouv, bun liuz maiv dungx korv-fiqv, daanh faanh ziepc zuoqv nyei hnyouv bun mbuo maiv gauh nyanc Ziouv ganh ceix en. Cuotv liuz ziepc gouv mbuo corc maaih deix, horpc zuqc maaih hnyouv cuotv mingh nziex taux ganh dauh. Njoux Ziouv oix mbuo hnangv naaiv zoux, maaih hnyouv hnamv taux ganh dauh. Oix zuqc bun deix dorngx ngorc jienv yiem wuov deix, aengx jangx taux deix jomc kouv maiv maaih lui-houx, maaih hnyouv ziex taux ganh dauh. Tin-Hungh gengh oix ceix fuqv, fongc horc nzuonx Ziouv ziepc gouv yietc gouv. Maiv daan zinh nyaanh, cong-mengh caux jien ziangh hoc, nyungc-nyungc dongh Ziouv ceix bun daaih, ziepc gouv yietc gouv bun nzuonx. Oix zuqc bun deix dorngx ngorc jienv yiem wuov deix, aengx jangx taux deix jomc kouv maiv maaih lui-houx, maaih hnyouv ziex taux ganh dauh. Tin-Hungh gengh oix ceix fuqv, fongc horc nzuonx Ziouv ziepc gouv yietc gouv. Maiv daan zinh nyaanh, cong-mengh caux jien ziangh hoc, nyungc-nyungc dongh Ziouv ceix bun daaih, ziepc gouv yietc gouv bun nzuonx. Ih hnoi duqv sienx Ziouv daaih, yie nyei ziangh maengh gengh maaih baengh orn. Maaih hnangv loz-hnoi wuov la'nyauv, hnoi-hnoi kungx haiz gengh zuqc nzauh. Ih hnoi sienx Ziouv gengh haiz njien-youh. Ih hnoi sienx Ziouv maiv zuqc nzauh kouv. Loz-hnoi yie zaangc ong-taaix, za'gengh maiv maaih yietc hnoi baengh orn. Daic jaaix daic dungx daaih ziec bun, zoux taux haaix zanc yiem meih sung, zoux ndongc haaix lauh maiv maaih baengh orn. Yietc zeiz zoux lauh, yietc zeiz zoux nzauh. Loz-hnoi yiem dorngx jauv gorx, weic zeiv-fun mingh dorh naanc. Nziex doic zeiv-fun zungv dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc cau fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung. Yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv yie. Loz-hnoi yiem dorngx jauv gorx, weic naaiv ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc. Nziex doic zeiv-fun zuqc dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc cau fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung. Yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv yie. Maa meih, dongh meih yietc dauh en zingh gengh ndaauv, yungz yie mbuo daaih gengh dorh duqv naaiv. Maiv gunv zoux gorngv gengh kouv ndongc haaix, ndongc haaix ga'naanh corc se gauh longx. Maa meih, meih nyei en zingh yietc liuz gengh ndaauv, yungz yie mbuo daaih hlorpv jienv cingx mborqv. Ndorm muangx zoux gorngv yie jienv nqa'haav, lungh muonz bueix njormh hlorpv jienv nza'hmien. Maa nyei en zingh ndongc hnangv wuom daic, ndongc haaix la'nyauv maa meih qiex jiez. Dorh naamh dorh nyouv gengh maiv hungh hei, maaih deix ziangh hoc wuom-mueiz liouh cuotv. Hnangv maiv gauh nyanc maa yaac zuqc nzauh. Maaih maaih lui-houx maa yaac mingh lorz, haaix zanc maaih baengc maa yaac lorz ndiev. Haaix zanc hnyouv sieqv maa yaac uix yie. Maa meih, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun maa aengx maaih siou nyuonh ndaauv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv jienv maa, tipv qaqv bun maa yiem naaiv jiex mingh. wuom daic. Ndongc haaix la'nyauv maah meih tipv jiex, dorh naamh dorh nyouv gengh maiv hungh haic. Maaih deix ziangh hoc wuom-mueiz liouh cuotv, hnaangx maiv gauh nyanc maah yaac zuqc nzauh. Maaih maaiz lui-houx maah yaac mingh lorz, haaix zanc maaih baengc maah yaac lorz ndie. Haaix zanc hnyouv sieqv maah yaac uix yie. Maah meih, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun maa aengx maaih siou nyuonh ndaauv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gauh jienv maa, tipv qaqv bun maa yiem naaiv jiex mingh. Oix dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maaih bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix-dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv ziangh maengc cingx haih doix-dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix dangh nyei maengc maaih zeiz sueih ganh hnyouv oix, se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix dangh nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yaac hnamv gorx-youz, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv gox yaac hnamv hmuangv doic. Doix dangh nyei maengc yaac taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunv kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yie hnamv gorx-youz, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangx doic. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv meih mbuo ei dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sin fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic aac, yietc zungv longx nyei fai? Wuov, maiv nyungc haaix camv lorqc, ih ndorm wuov zien-zien zungv maiv nyungc gorngv mbu'ziex. Yietc nyungc se oix bun mbuo hiuv duqv gorngv wuov, ninh mbuo wuov maengx mbuo bieqc faaux mbuox wuov, se gorngv ih hnoi mbuo mv duqv faaux nor, mbuo mv duqv fiev nor, dieh norm leiz-baaix mbuo jangx jienv se gorngv mbuo fiev mbuo nyei mbuox wuov naaic, mbuo baqv liuz ndie nor, mbuo hietv jienv wih, hietv jienv wih mbuo nyei wuov ndaangc wuov, mbuo nyei mbuox wuov nor, ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz naaiv maaih ziex dauh duqv baqv ndie mi'aqv. Yie hnamv daaih mbuo yietc zungv gox deix mv baan, fai mv zeiz mienh lunx mienh nor, yie hnamv daaih zungv duqv baqv nzengc baac lorqc. Gorngv mbuo baqv liuz nor, mbuo fiev jienv wih wuov ndaangc liuz nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh, ninh mbuo oix dimv mangc gaax mbuo jiu-baang maaih ziex dauh baqv ndie. Jiex liuz naaic nor, wuov, da'mv maaih haaix nyungc wuov remind mbuo gorngv corc koi jienv nyei, se gorngv haaix dauh oix mingh huaav camping wuov, mbuo hmuangv doic nyei camping เดือน 8 วันที่ 13 taux วันที่ 15, koi jienv nyei oc. Ih zanc nor nziex maaih 10 buonc nyei dorngx, 10 biauv mienh nyei dorngx beiv. Se gorngv haaix dauh oix mingh nor, yie mbuo corc se koi jienv nyei. Liuz nor ih zanc norm ziouc mbuo juix ziangh hoc bun wuov zorqv-loqc domh miangh faaux daaih wuov oix gorngv deix laengz zingh nyei waac caux loz mbuo hmuangv doic beiv lorqc. Yie se laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Buangh zuqc norm gong hniev nyei mv baac yie laengz zingh haic nyauv jiu-baang doic ziex dauh, yaac tengx jienv yie maaih ziex nyungc nyei gong. Jiu-baang doic ziex dauh guangc jienv mbuo nyei ziangh hoc tengx yie zoux ziangx, yaac buangh jienv zoux gong nyei hnoi, mbuo jiu-baang doic yietc zungv yietc zorqv cuotv gong daaih caux yie mingh liuc leiz. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Yaac mbuo aengx siev jienv zinh nyaanh la'haaix fongc horc mbuo zinh nyaanh yietc zungv, yaac bun yie mbuo gengh laengz zingh haic yietc zungv. Yie mv maaih hnyouv bun mbuo mv baac Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv nzuonx bun mbuo camv-camv nyei. Yie aengx laengz zingh haic nyei cing-jaa faam. Yie ganh nyei gong mv baac ninh ganh liuc leiz lorz mienh tengx jienv ziex dauh zouv lai-hnaangx, tengx yie zoux zouv lai-hnaangx laaix za'gengh kouv haic. Laengz zingh haic nyei cing-jaa linh caux cing-jaa faam yietc zungv ninh mbuo nyei hmuangv doic. Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo. Yaac laengz, yie dangh haih zoux nyungc laengz zingh haic yie maaih biaa dauh fu'jueiv, yietc zungv fu'jueiv ganh caux jienv liuc leiz yaac da'yietv naaic caux weiv ninh mbuo yaac maaih gu'nguaaz faix. Gengh naaic caux weiv za'gengh zoux kouv jiex mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Yaac buatc naaic caux weiv za'gengh maaih noic nyei, za'gengh duqv zoux ziangx. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun naaic caux weiv. Ih zanc yie ganh hnangv maaih hnyouv yaac za'gengh nyauv naaic caux weiv camv nyei orqc, ninh mbuo yaac za'gengh hnyouv ndaauv nyei nzie yie. Laengz zingh haic, yie mv jangx duqv gorngv nyei, yietc tov tin wuov yietc zungv guangc nyei zuiz, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Baengh orn ndorm aac, yie yaac gorngv deix laengz zingh waac bun meih mbuo yietc zungv. Wuov norm hnoi wuov mbuo zoux leiz-baaix caux biopv, yie yaac mv ndaaih haiz kungx. Liuz se gorngv yie mv duqv buangh meih buatc hmien gorngv laengz zingh nor tov zuiz. Liuz ih zanc yie longc naaiv norm ziangh hoc gorngv laengz zingh meih mbuo yietc zungv. Liuz yie maaih deix laengz zingh waac nyei die oix yie mbuox meih mbuo. Wuov nqa'haav loi hnoi wuov ninh yiem hor morc wuov janx duqv bun yie mbuo buatc ninh. Liuz yie duqv buangh ninh, ninh mv gaengh ndortv wuov ninh mbuox yie, ninh gorngv naaiv aqv, tov meih mbuo jiu-baang yietc zungv. Ninh gorngv yie gengh laengz zingh haic ninh mbuo. Liuz ninh gorngv maaih camv dauh mienh text ninh fai ninh mbuo tov ninh. Liuz ninh kov nyei ziangh hoc ninh gengh kov, ninh zungv mv haih zorqv phone wuov. Ninh yaac mv haih dau. Ninh gorngv ninh jangx taux meih mbuo yie hnamv nyei, ninh jangx taux meih mbuo yie daux gaux waac. Liuz camv dauh mienh yaac tengx orn ninh nyei hnyouv. Liuz ninh gengh laengz zingh haic naaic. Liuz ninh gorngv tov mv dungx bieqc hnyouv dorngc naaic, ninh mv dau fai ninh mv zorqv meih mbuo nyei phone naaic, mv zeiz weic zuqc ninh mv oix zorqv naaic, ninh gengh kov gorngv ninh mv haih orqc. Liuz ninh mbuox yie jangx jienv naaiv aqv, mbuox jiu-baang mienh yietc zungv oc. Liuz ninh gengh hnamv haic meih mbuo yietc zungv. Liuz hnangv yie maa gorngv nor, wuov gong naaic hniev nyei orqc, tengx liuc leiz biopv nyei jauv aengx caux zoux leiz-baaix, mv baac camv dauh mienh yiem naaiv jiu-baang tengx yie mbuo zoux naaiv norm gong orqc. Liuz gengh mv maaih meih mbuo yietc zungv nor, wuov gong naaic mv haih zoux ziangx orqc. Liuz yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo daaih juangc jienv caux yie mbuo naaiv norm ziangh hoc kouv, caux tengx yie mbuo daux gaux, tengx orn yie mbuo nyei hnyouv orqc. Liuz ih zanc gong yie haiz ziangx yaac liuz haiz ba'dauh heng deix orqc. Liuz ndongc haaix mbuo daaih hiuv ninh, ninh daaih baengh orn, ninh daaih nqaang caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh wuov. Liuz hnangv naaic gengh laengz zingh camv orqc. Hnangv yie maa gorngv nor, mv haih bun haaix nyungc, mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh. Laengz zingh oc. Souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv daux gaux kuaaiv leiz-baaix oc. Jaa-ndaangc mbuo buoqc zaangc ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Haa^le^lu^yaa, mbuo nyei Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv aac, maaih ziangh hoc yie mbuo duqv njien-youh, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc yie mbuo nyei hmuangv doic, yie mbuo nyei jiu-baang doic, buangh zuqc kouv, buangh zuqc aqc norm qangx, yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh nyei en nyei hnamv dox njiec bun jiu-baang mienh muoz ninh mbuo ganh maaih ziangh hoc aqc nyei qangx norm ziangh hoc, mbuo tov Tin-Hungh nyei hnamv oc dox njiec bun ninh mbuo, mbienx jienv ninh mbuo. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo oix taux Ziouv nyei biauv, juangc jienv benx yietc guanh hmuangv doic, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh. A'hneiv haic Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo a'hneiv longc mbuo nyei sing-qiex baaux nzung ceng Tin-Hungh, weic ninh bun maengc mbuo ziangh, bun qiex mbuo tauv. Ih ndorm mbuo haih daaih duqv taux naaiv, mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc, mbuo nyei buoz-zaux haih zoux gong, mbuo haih tauv qiex. Naaiv Tin-Hungh nyei en bun mbuo orqc, ninh bun maengc mbuo ziangh. Liuz mbuo gapv hnyouv gapv qaqv, buangv nzengc eix, buangv nzengc hnyouv, mbuo zaangc Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo gorngv, yie oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, yie oix dengv Ziouv nyei mbuox, yie oix heuc Haa^le^lu^yaa ceng mbuo nyei Tin-Hungh orqc. Mbuo juangc jienv baaux ceng Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih oc, jiu-baang doic. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung. Mbuo baaux nzung nor, mbuo lomh nzoih nor. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Daaih oc, mbuo lomh nzoih oc. Daaih oc, mbuo lomh nzoih mingh taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc dorngx, se dongh Tin-Hungh nyei sin dingc. Daaih oc, mbuo lomh nzoih mingh taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc dorngx, se dongh Tin-Hungh nyei sin dingc. Ziouv oix jaax mbuo nyei zien jauv. Mbuo oix yangh gan jienv oc. Mbuo oix yangh gan jienv Ziouv nyei jauv. Ziouv nyei leiz. Ziouv nyei leiz laaix yiem Si^on zuov daaih, caux Ziouv nyei waac oix yiem Ye^lu^saa^lem zuov daaih. Daaih oc, mbuo lomh nzoih mingh taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc dorngx, se dongh Tin-Hungh nyei sin dingc. Daaih oc. Daaih oc, mbuo lomh nzoih mingh taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc dorngx, se dongh Tin-Hungh nyei sin dingc. Ziouv oix njaaux mbuo ninh nyei zien jauv. Mbuo oix yangh gan jienv Ziouv nyei jauv. Ziouv nyei leiz laaix yiem Si^on zuov daaih, caux Ziouv nyei waac oix yiem Ye^lu^saa^lem zuov daaih. Haleluyaa, aamen. Ih zanc mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo ceng meih yaac taaih meih, weic zuqc meih se benx hlo jiex nyei Tin-Hungh, hlang jiex maanc muotc, zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh. Mv maaih meih Ziouv Tin-Hungh, yaac mv maaih yie mbuo. Meih yaac bun meih nyei Dorn njiec daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo maaih qangx duqv zoix yungz jiex daaih, bun yie mbuo maaih qangx haih duqv zipv ziangh maengc, bun yie mbuo maaih qangx duqv zipv njoux en. Ziouv aac, yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc meih zeix daaih, mba'hnoi, hleix, nyutc, nyungc-nyungc biux mengh taux meih nyei domh qaqv, biux mengh taux meih nyei en, biux mengh taux meih zanc-zanc ziux goux yie mbuo. Maiv maaih haaix dauh beiv hnangv meih Ziouv. Weic hnangv naaic yie mbuo oix buangv nzengc hnyouv ceng Ziouv ih ndorm, yaac oix buangv nzengc hnyouv fongc horc bun meih. Mv daan yie mbuo nyei zinh nyaanh, mv baac yie mbuo fongc horc yie mbuo nyei hnyouv, fongc horc yie mbuo nyei maengc, fongc horc yie mbuo nyei ziangh hoc dongh Ziouv bun daaih. Nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei, yie mbuo oix fungx nzuonx bun Ziouv, weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, weic bun Ziouv nyei kuv fienx buangv naaiv lungh ndiev. Ziouv aac, bun yie mbuo a'hneiv orn-lorqc buangv nzengc hnyouv fongc horc nzuonx bun meih Ziouv yiem nyungc-nyungc, weic nyungc-nyungc nyei fuqv yiem meih daaih. Yie mbuo ceng yaac taaih meih ih ndorm, yaac jangx taux meih nyei en. Yie mbuo dor-ziec daux gaux weic fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Lungh muonz yie mbuo hleix zuov daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Meih nyei jangx-biouv mengh Ziouv nyei en bun yie yaac ziouc yie nzuonx daaih. Yie oix longc nzengc jiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. jienv yie. Yie oix longc nzengc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv baac hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, baac hnoi nyei jangx biux mengh meih ziouc goux yie. Maiv maaih haaix dauh hnamv beiv hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoh Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Ndorm baac hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, baac hnoi nyei jangx biux mengh meih ziouc goux yie. Souv jiez sin mbuo aengx baaux nzunc. Muonz yie buatc hleix cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Meih nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie yaac ziouc yie nzuonx daaih. Yie oix longc nzengc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc hleix cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Meih nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie. Lungh ndorm baac hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Baac hnoi nyei jangx biux mengh meih ziouc goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Yie oix longc nzengc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm baac hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Baac hnoi nyei jangx biux mengh meih ziouc goux yie. Maiv maaih haaix dauh hnamv beiv hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoh Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm baac hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Baac hnoi nyei jangx biux mengh meih ziouc goux yie. Aamen. Ziouv zanc-zanc ziux goux mbuo oc. Ninh bun mba'hnoi ziux mbuo, ih ndorm yaac bun mba'hnoi ziux jienv mbuo, bun mbuo jangx taux ninh nyei hnamv bun mbuo. Norm ziangh hoc ninh bun mba'hnoi ziux njiec naaiv baamh gen. Mv gunv Ging-Sou gorngv mienh orqv mienh, mienh longx mienh, haaix dauh zieqv duqv ninh fai mv zieqv duqv ninh, ninh yaac hnamv fih hnangv. Ninh bun ninh mba'hnoi ziux mbuo yietc zungv oc. Nqa'haav laai mbuo baaux, Ziouv aac, yie haiz meih ih hnoi. Tov Tov bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv ih ndorm, bun mbuo duqv haiz Ziouv nyei qiex yiem nzung, bun mbuo duqv haiz Ziouv nyei qiex yiem Ging-Sou nyei waac orn taux mbuo nyei hnyouv. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv aac, yie haiz meih ih hnoi, mbuo gorngv mbuox Ziouv. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx maengc mbuo nyiemc, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maiv gunv ziangh fai daic. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv qaqv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac, yie juangc caux Ziouv yangh jauv, yie ziangh weic baaux nzengc Tin-Hungh nyei mbuox. Tov bun Ziouv nyei, tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv mbuo nyei hnyouv aac. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv, maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv qaqv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac, yie juangc caux Ziouv yangh jauv, yie ziangh weic baaux nzengc Tin-Hungh nyei mbuox. Tov bun Ziouv nyei hnyouv baaux. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Mbuox Ziouv, tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx aac. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv qaqv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac, yie juangc caux Ziouv yangh jauv, yie ziangh weic baaux nzengc Tin-Hungh nyei mbuox. Maiv gunv ziangh fai daic. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv qaqv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac, yie juangc caux Ziouv yangh jauv, yie ziangh weic baaux nzengc Tin-Hungh nyei mbuox. Yie ziangh weic Tin-Hungh nyei mbuox. Ih hnoi benx Meiv Guoqv nyei jangx taux dongh ninh mbuo duqv njiec qaqv, duqv njiec maengc, duqv siev maengc weic zaangv deic-bung nyei hnoi. Mv baac mbuo mv duqv ndo wuov nyei mangc taux ndo wuov nyei janx waac gorngv memorial fai jangx taux jiex daaih nyei jauv-louc nyei hnoi. Yie aengx borqv jienv gorngv taux mbuo ziangh maengc nyei gapv-jaaix, mbuo duqv juangc jienv mangc taux camv yiemc nyei, camv zaang nyei yietc zungv nor maaih 10 zaang. 10 zaang sou dongh mbuo duqv juangc jienv mangc se yiem naaiv orqc, mbuo jiez gorn wuov norm hnyangx-daauh mbuo mangc taux gapv-jaaix nyei leiz. Mbuo mangc taux ndau wuov nyei gapv-jaaix caux cai-doix, gapv-jaaix caux fu'jueiv, gapv-jaaix caux hmuangv doic, gapv-jaaix caux nziaauc doic, gapv-jaaix caux gong, gapv-jaaix caux ganh, gapv-jaaix caux jiu-baang. Liuz mbuo duqv mangc taux jiu-baang nyei leiz, dongh wuov yiemc baav dongh jienv nyei bun Hlaau zunv yietc zungv dongh wuov mbuo ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Ih hnoi dorh mbuo hlaau zunv yiem naaic. Yie buatc maaih deix meih mbuo ziux fangx zorqv fangx lorz haaix. Ih zanc mv buonv sou naaiv yie fiev ziangx daaih. Se gorngv mienh muoz-doic oix doqc muonc nor, ndau wuov nyei bun yie hiuv, liuz yie zuqc mingh heuc Janx yienx cuotv benx yietc buonv sou hoz nyei. Se gorngv duqv sou nor, ninh maaih waac naaic gauh camv yiem naaic gu'nyuoz. Yiem mv buonv sou ninh maaih Ging-Sou camv nyei, yaac maaih waac naaic tengx mbuo zaah, tengx mbuo corngh, tengx mbuo hnamv ndo nyei. Ndau wuov benx mienh nzaangc, se gorngv dongh wuov piatv liuz mv duqv haiz, mv duqv muangx fai oix ganh dorh mingh doqc, nanv jienv doqc nor, ndau wuov nyei mbuox yie, liuz yie haih mingh naaic gaax Janx yienx cuotv naaic yietc buonv mbu'ziex. Ninh zengv ndaauv deix nyei 200 lengh pin. Yie a'hneiv nyei mbenc bun mbuo, mbenc bun mbuo liuz mbuo haih dorh mingh doqc mangc. Dongh yie zunh nyei doz gorngv nyei waac naaiv corc zeiz mv nzoih, weic zuqc maaih camv nyei yiem gu'nyuoz yie mv haih gorngv muonc. Gorngv duqv muonc yietc zaang yietc zaang sou nor, ninh longc ziangh hoc gauh ndaauv. Soqv jienv bun mbuo juangc jienv mangc. Baac gorngv mienh muoz-doic eix duqv ndau wuov nyei dorh mingh doqc yienx daaih benx sou-buonv bun mbuo dorh mingh doqc nor, ndau wuov gunv mbuox yie oc. Liuz yie haih ndau wuov mingh naaic gaax Janx yienx cuotv mbu'ziex. Mbuo mangc taux ndau wuov ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Weic haaix diuc mbuo qiemx zuqc maaih ziangh maengc nyei gapv-jaaix? Yiem naaiv seix zaangc nyungc-nyungc Tin-Hungh dingc daaih mbenc daaih maaih gapv-jaaix wuonv haic bun mbuo. Mbuo bieqc norm deic-bung, wuov norm deic-bung yaac maaih gapv-jaaix. Mbuo mingh haaix zoux gong yaac zoux gong nyei dorngx ninh mbuo maaih gapv-jaaix bun mbuo, dongh mbuo eix leiz se haaix nyungc mbuo haih zoux duqv, haaix nyungc mbuo mv horpc zuqc zoux, mbuo zoux mv duqv wuov. Liuz dorh mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac, Ye^le^mi 29 zaang 11 yiemc. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Ziouv gorngv, naaiv se benx Ziouv ganh gorngv nyei waac. Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo nyei hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Tin-Hungh mbenc daaih nyei gapv-jaaix bun mbuo baamh mienh naaic, Tin-Hungh dingc nyei bun mbuo naaic, nyungc-nyungc za'gengh weic mbuo duqv longx hnangv. Tin-Hungh ganh ninh mv qiemx zuqc yietc nyungc, weic zuqc ninh yietc liuz longx, ninh benx longx wuov dauh Ziouv, ninh benx dunh yunh wuov dauh Tin-Hungh. Mv maaih cuotv liuz Tin-Hungh mbuo zungv mv haih heuc ganh nyungc benx Tin-Hungh, weic zuqc maiv maaih, maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mv baac ih jaax hnoi ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv, ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih heuc benx ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Naaic se mv zien. Liuz mv yiemc Ging-Sou gengh mbuox duqv mbuo longx haic. Tin-Hungh mbenc weic mbuo duqv longx, Tin-Hungh bun ninh nyei longx haic nyei za'eix mbuo. Mv deix naaiv weic zaangv mbuo yiem horpc, weic tengx mbuo yiem horpc. Yiem jiu-baang mbuo yaac maaih ziex yiemc gapv-jaaix. Hnangv ni gapv-jaaix mbuo taux naaiv mbuo zueiz jienv naaiv, meih zueiz meih nyei dorngx, yie zueiz nyei dorngx, meih mv mingh nyauv yie, yie mv nyauv meih. Taux ziangh hoc mbuo simv doic nyei ziangh hoc mbuo yaac yietv nqenx jienv, mbuo haih simv doic. Gapv-jaaix ninh maaih norm eix leiz. Liuz Tin-Hungh bun daaih nyei lingc, Tin-Hungh bun daaih nyei yietc nyeic naaic, yietc zungv weic mbuo baamh mienh duqv longx. Mv daan duqv longx ih doic, Ging-Sou aengx gorngv taux weic hoz nqaang maaih lamh hnamv dorngx. Weic hoz nqaang maaih lamh hnamv dorngx. Yie gorngv jiex mbuox mienh muoz nyei Janx-Kaeqv nyei waac, Janx-Kaeqv nyei waac gorngv, naaiv, waac-beiv, naaiv doic zuangx ndiangx, da'nyeic doic duqv torngv laangh. Se gorngv mbuo mv doic, mbuo mv zuangx ndiangx nor, da'nyeic doic oix longc laangh naaic maiv duqv. Ndiangx naaic zuangx daaih longc ziangh hoc lauh nyei cingx daaih haih hlo haih hiaangx. Hnangv naaic longx nyei jauv naaiv doic mbuo oix zuqc mbenc. Mbuo naaiv baan sienx Tin-Hungh nyei mienh, mienh muoz-doic mbuo longx caux yie hnamv. Mbuo caux jienv yie hnamv. Dongh mbuo mv deix hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv ndongc haaix zoqc, dongh mbuo mv deix naaiv. Cuotv liuz mbuo mv baan, maaih ganh baan ganh torngx nor, hnamv daaih ninh mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Dongh wuov siouc kouv camv jiex, maaih zeqc naanc camv jiex, zuqc ndo wuov nyei doh naanc ndo jiex nyei mienh hiuv duqv en zingh gauh camv, liuz gauh maaih banh zeic yiem seix zaangc. Dongh ih zanc mbuo mv deix naaiv mbuo nyei siem-zingh ndo gau, mbuo buangh zuqc ndo gau, buangh zuqc nyiemv, maaih deix zungv nyiemv wuom-mueic mv cuotv, nyiemv gau wuom-mueic nqaai nzengc, zungv mv maaih wuom-mueic nyiemv. Gamh nziex mbuo yaac buangh jiex, kouv mbuo yaac buangh jiex, doh naanc mbuo yaac buangh jiex, mv maaih hnaangx donx nyanc, ga'sie mbiortc mv mbiortc nyei ndo wuov bueix mbuo yaac buangh jiex. Dongh buangh jiex kouv naanc, buangh jiex zeqc naanc camv nyei wuov deix naaic, zorqv banh zeic ceix ganh yiem seix zaangc gauh camv jiex. Liuz ninh mbuo nyei sienx fim naaic gauh wuonv. Ninh mbuo nyei sienx fim gauh wuonv. Haaix norm deic-bung maaih ndo wuov sic camv, maaih ndo wuov nyei hungh jaa hoic ninh mbuo baeqc fingx mienh camv, ndo wuov, wuov norm baeqc fingx mienh nyei sienx fim, dongh sienx Tin-Hungh wuov deix gauh sienx duqv wuonv, gauh sienx duqv henv. Haaix norm deic-bung duqv bungx nqoi nyei leiz sueih meih ginv oix buoqc zaangc yaac buoqc, mv oix buoqc zaangc yaac baac, wuov norm deic-bung maaih sienx fim nyei mienh camv nyei mv baac sienx fim hei njiec. Hnangv naaic, yie ganh yie gengh nzauh heix nyei, yie caux wuov dongh hnyouv gorn nyei bieiv ziex dauh bieiv zeiv duqv caangh laangh taux gorngv, dongh mbuo mv doic naaiv siem-zingh ndo jiex, mbuo hnamv Tin-Hungh gengh bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, mbuo gengh longc nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Aav dangh mbuo mv deix jiex liuz ni, mbuo nyei seix jiex liuz ni hnangv haaix nor? Da'nyeic doic, da'faam doic, da'feix doic jiu-baang hnangv haaix nor? Corc zei maaih naaiv mbuo nyei mv nyungc mueiz nyei fai, maaih mbuo nyei mv nyungc ngaih touh nyei fai, maaih mbuo nyei mv nyungc noic nyei fai? Mv baac yietc zungv Tin-Hungh mbenc daaih nyei naaic bun mbuo dauh dauh duqv longx, bun yietc zungv muangx ninh nyei waac, ei ninh nyei za'eix nyei mienh duqv longx. Ih dorh mbuo mangc taux hlaau zunv oc. Naaiv hlaau zunv, dongh mbuo duqv hoqc jiex daaih 10 zaang sou wuov. Ih dorh mbuo daaih hlaau zunv, hlaau zunv taux ndo wuov nyei gapv-jaaix nyei jauv. Mbuo horpc zuqc bieqc hnyouv taux mbuo ganh nyei gapv-jaaix. Ganh dauh ninh mbuo maaih nyei gapv-jaaix fai mv maaih se mbuo yaac mv haih mingh guen taux ninh mbuo, mv baac mbuo zuqc guen taux mbuo ganh nyei gapv-jaaix. Yietc nyungc se haaix nyungc nyanc duqv caux haaix nyungc nyanc maiv duqv. Yiem yie jiez gorn ndo wuov zunh doz njaaux Ging-Sou yiem YouTube caux Facebook caux wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng mbuo, Lai Jiem mbuo, maaih mienh jiez gorn naaic waac camv. Maaih mienh jiez gorn ndo wuov gauh camv naaic nyei waac nyei mienh naaic yiem ganh norm guoqv nyei mienh. Hiuv duqv gorngv mbuo jiu-baang yaac maaih mienh caux jienv mangc nyei, yiem Meiv Guoqv nyei mienh yaac maaih camv dauh caux jienv mangc nyei. Ninh mbuo jiez gorn naaic aqv, jiez gorn naaic gaax hnangv naaic nyanc nyei ga'naaiv naaic haaix nyungc haaix nyungc, haaix nyungc wuov haih nyanc duqv, haaix nyungc nyanc mv duqv. Ninh mbuo jiez gorn naaic muonc weic zuqc ninh mbuo oix hiuv duqv liuz ninh mbuo haih simv. Youh norm leiz-baaix yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou, nyungc baav dongh wuov Ging-Sou heuc mbuo simv nyei jauv wuov, heuc mbuo zuqc mbenc, zuqc mbungh wuov. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv mangc deix mi'aqv. Hnangv naaic yietc nyungc mbuo ganh oix zuqc dingc gapv-jaaix weic mbuo ganh se haaix nyungc nyanc duqv, haaix nyungc nyanc mv duqv. Yie mingh caux mienh nziaauc, ninh mbuo mienh muoz-doic heuc yie mingh caux ninh mbuo nyanc hnaangx, heuc yie mingh caux ninh mbuo ndo wuov nyei, ninh mbuo maaih cuotv seix hnoi fai mbenc cin-nyetc fai ninh mbuo mbenc cing-jaa yinh fai, mbuo hiuv duqv mbuo nyei gapv-jaaix. Mbuo mingh mbuo mienh muoz-doic nyei biauv, mbuo muoz-doic nyei biauv dongh ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv wuov deix, ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou wuov deix, ninh mbuo hnamv mbuo, ninh mbuo taaih mbuo, ninh mbuo oix mbuo maaih buonc caux jienv ninh mbuo houc, ninh mbuo daaih heuc mbuo caux ninh mbuo nyanc aqv. Ninh mbuo zouv daaih nyei, ninh mbuo mbenc daaih nyei naaic, ninh mbuo daaih heuc mbuo caux jienv ninh mbuo nyanc aqv. Mv baac mbuo oix zuqc dingc gapv-jaaix ndaangc mbuo laamz zaux cuotv mbuo nyei biauv. Mbuo zuqc dingc mbuo nyei gapv-jaaix ndaangc mbuo laamz zaux cuotv mbuo nyei biauv. Ging-Sou mbuox yie, yie nyei gapv-jaaix dorh naaiv, haaix nyungc wuov yie haih nyanc duqv, haaix nyungc wuov yie ndo wuov nyei maiv laengz nyanc, haih nyanc duqv nyei, mv baac yie nyei gapv-jaaix mbuox yie gorngv mv nyanc gauh longx. Mbuo jiex ndaangc dingc ziangx gapv-jaaix. Liuz jiex mingh, da'nyeic nyungc aengx dingc gapv-jaaix taux haaix nyungc mbuo hopv duqv, haaix nyungc mbuo hopv mv duqv. Mbuo jaax-nziouv mv dingc ziangx gapv-jaaix nor, aav dangh taux ziangh hoc mbuo buangh zuqc mbuo mbenc hnyouv mv hingh. Maaih deix mienh mingh mienh nyei cing-jaa yinh oc, ninh mbuo bieqc gaengh ninh mbuo gengh zorqv diuv daaih, wuov, mbaih jienv wuov, aengx heuc sieqv fai aengx heuc mienh nyei auv-jaanx fai daaih ndau wuov nyei, ninh mbuo hopv aax liuz yaac oix mbuo hopv. Mbuo mv hopv naaic ninh mbuo gengh bun duqv nyouh gau zunc gan jienv meih mingh. Maaih deix gorngv mv hopv nor, doz dapv meih nyei lui-mbuoqc. Norm ziangh hoc mienh muoz-doic hnangv nor zoux. Meih nyei lui naaic siang nyei siang-lui. Meih gorngv oc maaiz daaih, meih weic zuqc mingh mienh cing-jaa yinh naaic meih oix zuqc nzueic jiex siang jiex wuov yiemc lui. Mingh taux bieqc cing-jaa yinh mingh, ninh mbuo bieqc gaengh hnangv ninh mbuo heuc meih oix zuqc hopv mv zaanv diuv. Wuov deix sieqv dorn mbuo duqv benx auv benx wuov nyei sieqv dorn yaac mv hiuv. Ndongc haaix yaac aapv meih hopv. Dongh oix longc mengh dauh mengh hoc wuov deix naaiv hnangv nor. Hopv ziouc hopv, sieqv yaac nzueic, naaiv ndongc naaiv nzueic bun diuv mbuo hopv naaic, mv gan jienv hopv. Henh gau zungv maaih, mbuo jiex jauv buatc ziex dauh sieqv nzueic gau, mbuo zungv mv haih caux ninh mbuo taux fatv gorngv waac. Naaiv ninh mbuo taux daaih zorqv diuv cunv jienv mbuo. Dongh naaiv loh, mbuo nyei ziangh hoc, this is my moment. Dongh naaiv loh, yie nyei qangx, ih hnoi zuqc รางวัลที่หนึ่ง loh. Fai hingh duqv haaix nyungc aqv. Maaih mienh daaih bangc norm qangx duqv ndau wuov fatv ganh dauh m'sieqv dorn. Mv maaih gapv-jaaix nyei mienh ninh hnangv nor mi'aqv. Se gorngv maaih gapv-jaaix nyei mienh nor hnangv nor zoux, mv kangv hopv, mv kangv hopv liuz ninh mbuo aapv, mv hopv nor yie mbuo dorh mingh doz dapv meih nyei lui-mbuoqc. Mienh muoz-doic hnangv nor zoux. Maaih deix za'gengh caa jienv hnangv nor gunx, gengh gunx nqaetc nqaetc nyei buatc jiex nyei lorqc. Taux qiex zungv mv hingh, weic zuqc diuv naaic ninh mbiaatc gau orqc, njiec naaiv jaang ninh buov ga'naaiv jaang laauh laauh nyei njiec. Taux qiex zungv mv hingh, mba'zorng yaac mv bungx daaih bun mbuo tauv qiex. Wuov ndiev wuov nzuih-baengx wuov diuv buangv mi'aqv, liemh tauv qiex mv cuotv gengh haih daic nyei. Mv baac norm ziangh hoc naaic ninh mbuo haiz muonh gau, duqv sieqv duqv m'sieqv dorn nanv ninh mbuo mba'zorng ndaangc wuov naaic leih go gau, mv daaih noic mv duqv taux fatv mbuo, mv nzunc duqv mienh nyei buoz daaih nanv mbuo nyei mba'zorng naaic ndongc naaiv fatv hnangv maaih aqv. Lorz norm qangx. Yie hnamv daaih mienh muoz-doic oix zuqc dingc, se gorngv norm ziangh hoc mv gunv bun yie taux yie orqc, mv gunv yie nyei lui ndongc haaix siang, yie kouv hoqc maaiz daaih ndongc haaix siang, yie laengz bun ninh mbuo doz dapv yie nyei lui-mbuoqc, yie nyei lui ndorn nzengc, corc gauh longx jiex duqv naaic zaanv diuv njiec mingh buov yie laauh laauh nyei njiec wuov ndiev ga'sie jorm nzengc, hmien jorm nzengc, ndau wuov nyei zoux bun yie tauv qiex zungv mv hingh nyei. Naaiv se yiem deix gorqv-mienh nyei gapv-jaaix. Yie mv aapv meih mbuo hnangv nor zoux, mv baac gorngv taux mbuo horpc jiex ndaangc dingc ziangx mbuo nyei gapv-jaaix, ndaangc mbuo buangh zuqc nor mbuo gauh hungh hec bun dunx. Jiex mingh haaix nyungc buov duqv, haaix nyungc buov mv duqv. Ih jaax hnoi maaih camv nyungc gau bun mienh mbenc daaih bun mbuo buov. Henh hnoi yie mbuox mbuo กัญชา naaic jaaix nyei oc. Yie ganh yie mv maaiz jiex lorqc, mv baac yie hiuv duqv gorngv กัญชา naaic jaaix nyei. Jaaix nyei. Meih ganh mienh maaiz naaic jaaix nyei, mv baac se gorngv meih maaih doic, meih nyei doic mbenc jangx daaih bun meih nor, zuqc meih mv zuqc maaiz. Hungh hec gau. Ih mbiaatc meih mienh maaiz yaac jaaix nyei. Yietc lengc jeiv nyei in, in jieqv in baeqc gauh jaaix jiex. Hnangv naaic meih mv zuqc maaiz, meih nyei doic ndau wuov nyei maaiz ziangx mbenc jangx daaih bun meih baeqc baeqc cunv bun meih hnangv. Nzunc hnangv nor zoux. Mbuo nyei gapv-jaaix yiem haaix? Dongh norm qangx aqv, mbuo nyei gapv-jaaix tengx mbuo dingc hnyouv. Mbuo nyei gapv-jaaix tengx mbuo dingc hnyouv. Ei mbuo nyei m'zing hanc nor, ei mbuo nyei hnyouv oix nor, aqc nyei, aqc nyei. Jiex mingh mbuo aengx mangc taux haaix nyungc mangc duqv, haaix nyungc mangc mv duqv fai mv horpc zuqc mangc. Haaix nyungc horpc zuqc mangc, haaix nyungc mv horpc zuqc mangc. Naaiv mbuo yaac oix zuqc ging hnyouv, mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih mienh camv haic ndortv njiec mv kang zuiz. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih mienh camv haic ndortv njiec mv kang zuiz. Liemh sienx nyei mienh yaac ndortv njiec mv norm dorngx. Mv daan naaic hnangv, maaih ziex dauh fin-saeng cuotv daaih zunh doz ngorngv ngorngv nyei, yaac ndortv njiec mv kang zuiz. Maaih gaax deic-bung maaih ziex dauh fin-saeng ninh mbuo oix zuqc cuotv gong. Mv zeiz weic ninh mbuo pienx zinh pienx nyaanh, Mv zeiz weic ninh mbuo zoux dorngc ndo wuov nyei haaix nyungc domh sic, weic ninh mbuo maiv duqv jaa-ndaangc dingc gapv-jaaix taux ninh mbuo nyei m'zing haih mangc duqv nyei, mv horpc zuqc mangc nyei. Maaih ziex dauh fin-saeng oix zuqc cuotv gong, oix zuqc dingh gong, weic ndo wuov maiv haih dangv gapv-jaaix yiem m'zing mangc nyei jauv. Mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv benx fin-saeng nyei mienh ndo wuov nyei aqc duqv borngz naaiv nyungc zuiz mv hingh, jiu-baang mienh ni? Yie mv zeiz gorngv haeqv meih mbuo, mv baac meih mbuo nyei fu'jueiv, da'faanh yiem naaiv 8 hnyangx faaux gu'nguaaic maengx ninh mbuo maaih internet, ninh mbuo haih duqv bieqc internet mingh longc. Ih jaax hnoi Janx ninh mbuo lengc jeiv nyei yuoqc fu'jueiv nyei hnyouv taux m'zing mangc nyei jauv. Oix gorngv mbuox mbuo gorngv norm-norm jiu-baang maaih mienh buangh zuqc naaiv nyungc sic. Oix mbuox mbuo gorngv norm-norm jiu-baang liemh mienh liemh Janx nyei mienh aqc haic yiem taux dingc gapv-jaaix yiem m'zing, weic zuqc internet ba'laqc mbienc cun mingh, internet ba'laqc hungh heic cun mingh. Se gorngv yie gorngv naaiv mbuo mv bieqc hnyouv longx aqv, mv zuqc aengx zimh naaic gauh muonc, weic zuqc mbuo mv qiemx zuqc hiuv gauh ndo naaic. Mv baac dongh wuov hiuv duqv wuov deix, mbuo oix zuqc gaanv jienv dingc mbuo nyei gapv-jaaix. Maaih nyungc baav muangx, mbuo haih dorh mbuo nyei m'normh horpc zuqc mingh muangx duqv. Nyungc baav mbuo mv dorh mbuo nyei m'normh mingh muangx. Ih zanc yie buatc mienh zoux ndo wuov nyei baaux nzung naanc zingh nzung cuotv yiem YouTube camv gau, nzung ei wuov. Wuov dauh nyei naanc zingh nzung ziangh baaih nyei daaih, wuov dauh nyei naanc zingh nzung ziangh baaih nyei daaih. Se gorngv meih mbuo bieqc YouTube mingh muangx mienh nyei naanc zingh nzung nor, dinh hnoi nor mba'biei biouh mba'biei baeqc nzengc, mbuo dorh mienh nyei ga'naaiv buix daaih nyiex, dorh ndo wuov nyei ziex nyungc kuonx hnyouv nyei jauv daaih dapv mbuo nyei m'normh, dapv mbuo nyei m'normh, dapv mbuo nyei m'normh. Yie mbuox ndo wuov mbuo nyei jiu-baang haiz yie gorngv jiex camv nyei, yie aengx gorngv nzunc gorngv nzunc aengx gorngv nzunc. Maiv dungx dorh mbuo nyei m'normh benx la'fapc tongv mingh zaeng mienh nyei naanc zingh nzung. Weic zuqc mbuo nyei nqorngv-famv naaic hnangv yietc norm tape nor fai CD, bungx tape bungx CD wuov. Meih zorqv tape fai meih zorqv CD, ndo wuov nzauh nyei jauv, ndo wuov nyei kuonx hnyouv nyei jauv, haiz ndo wuov nyei mbuoqc mv duqv nyei jauv, haiz ndo wuov hnyouv hniev nyei jauv daaih muangx deix yaac dien hnoi nor ninh daaih ndo wuov buov bieqc meih mbuo nyei nqorngv-famv jaan mi'aqv. Mbuo nyei nqorngv-famv nyei jaan daaih naaic jangx duqv m'deix haiz m'deix camv daaih naaic buov bieqc naaic mi'aqv. Dongh wuov baaux guenx naanc zingh nzung wuov deix wuov dingh yaac maiv zuqc baaux. Mbuo nyei gouv, dongh aqc kouv nyei gouv wuov, mbuo fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz. Oix Tin-Hungh tengx mbuo sortv guangc bun mbuo mv dungx jangx jiex daaih nyei jauv hnangv. Liuz mbuo dorh longx nyei daaih jangx, dorh longx nyei daaih muangx. Sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv horpc zuqc mingh saauv naanc zingh nzung, maiv horpc zuqc mingh lorz naanc zingh nzung baaux, mv horpc zuqc mingh lorz naanc zingh nzung muangx, weic zuqc mv tengx haaix nyungc mbuo. Zoux bun mbuo maaih deix naaic muangx muangx gau zoux bun mbuo ganh aengx gauh nzauh, zoux bun mbuo ganh aengx gauh kouv. Mv zic, mv zic. Ih zanc yie a'hneiv haih buatc ndo wuov, mbuo mienh jiez gorn bungx mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei nzung bieqc YouTube camv jienv faaux, camv jienv faaux. Lengc jeiv nyei yiem Việt Nam, yiem Việt Nam deic-bung ninh mbuo maaih camv guanh nyei mienh lunx mienh liouc lorh nzoux liouc baaux nzung aqv. Ninh mbuo jiez gorn baaux nzung, jiez gorn dorh ndo wuov ceng Tin-Hungh nyei nzung dapv yiem YouTube. Mv baac dongh wuov meih mbuo mingh mangc, yie jiex daaih ih zanc hnoi naaiv yie mingh zaah mangc deix mbuo mienh nyei ziangh maengc. Haaix diuh nzung gorngv taux nzung hnamv, yie hnamv haic meih, mv buatc meih nor, ndo wuov nyei bueix mv njormh jangx haic meih. Zinh ndaangc mbuo juangc gong zoux, juangc ndo wuov nyei hnaangx nyanc, juangc nzomz dauh nzomz. Ih zanc meih ganh mingh bung, ganh mingh bung, yie haiz jangx gau nzauh gau, lungh donx faaux dieh mingh nyanc hnaangx, jangx taux meih nyei fangx zoux bun yie wuom-mueic piaa piaa nyei nyanc la'hnaangx mv kuv, hopv mv njiec. Naaic diuh nzung naaic mienh muangx camv gau, gengh camv dingc aqv. Gengh ziex cin nyei, ziex cin ziex waanc nyei oc, ziex waanc nyei, mv zeiz ziex cin ziex waanc nyei. Yie hnamv mengh baeqc, zoux nyungc mingh gorngv taux hnamv nyei jauv dongh mba'nziu yuqc mun hnyouv jiex wuov, wuov dauh muangx liuz wuov dauh aengx muangx, wuov dauh muangx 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 gau gengh ziex waanc nyei. Mv baac longx nyei jauv ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei lingh wuonh wuov, zoux haaix nyungc mienh yaac mv mingh lorz naaic muangx. Weic zuqc yiem baamh gen mienh nyei dauh dauh gauh camv naaic mienh nyei m'normh sietv. M'normh sietv oix zuqc mingh muangx dongh haih nyaiv duqv taux gu'nyuoz m'normh sietv nyei nzung. Mv zeiz dorh ga'naaiv mingh joux mv baac mingh muangx mienh gorngv nyei waac, muangx nzung, mingh nyaiv gu'nyuoz sietv nyei dorngx. Deix mbuo bieqc hnyouv taux haaix nyungc mbuo zoux duqv, haaix nyungc mbuo mv horpc zuqc zoux, Tin-Hungh bun mbuo nyei buoz, bun mbuo nyei zaux, mbuo haih mingh. Maaih ziex norm dorngx mbuo haih mingh. Mbienc gau yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, ndo wuov nyei วันเสาร์ วันอาทิตย์, mba'hnoi wuov weic COVID liuz aeqv, hungh jaa ndo wuov guon ziex norm bar, guon ziex norm ninh mbuo nyei clubs. Ih zanc ninh mbuo nyei hopv diuv nyei dorngx jiez gorn koi, ninh mbuo mingh mangc mienh zuqv lui-houx gaengv nyei dorngx jiez gorn koi, m'sieqv dorn mingh wuov mingh zuqv lui-houx gaengh gaengv nyei bun mienh mangc liuz duqv nyaanh, jiez gorn koi camv jienv camv jienv camv jienv faaux. วันเสาร์ วันอาทิตย์ fai weekend, mbuo gorngv weekend naaiv, mienh mingh sou sin, mingh cangx heix, mingh mangc dongh wuov ninh mbuo hnyouv ndoqc, oix zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv buangv hnyouv, ninh mbuo nzauh, ninh mbuo hnyouv kungx, oix mingh lorz daaih dinh ninh mbuo nyei hnyouv wuov, jiez gorn mienh mingh naaic nyungc dorngx, mingh zoux nyungc dorngx, jiez gorn camv jienv camv jienv faaux aqv. Se eix jiez gorn jiez gorn longx jienv longx jienv longx jienv faaux aqv. Mbuo nyei saengv Ziouv gorngv 6 hlaax jomc naaiv ninh mbuo oix zorqv cuotv nzengc ndo wuov nyei simv doic nyei buang hmien nyei leiz. Hnangv nor nor ndo wuov nyei mienh zanc mv gaengh hnangv nor zoux zungv ziex nyungc se eix zungv jiez gorn camv jienv mingh aqv. Hnangv naaic ni, mbuo ni, mbuo maaih gapv-jaaix yiem mbuo haaix nyungc mbuo nyei buoz haih mingh zoux duqv nyei fai? Haaix nyungc mbuo nyei zaux haih mingh duqv nyei fai? Mbuo nyei buoz haih dorh mingh zornc zinh zornc nyaanh, mbuo nyei buoz haih bouh Ging-Sou daaih doqc, mbuo nyei buoz haih zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, mbuo nyei buoz dongh zanc yaac haih mingh zoux dongh wuov ziqc zuiz Tin-Hungh nyei gong camv nyei. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dauh dauh horpc zuqc maaih gapv-jaaix nyei. Se gorngv mv maaih gapv-jaaix nyei mienh nor, waac naaic da'nqaang aeqv, meih duqv buangh liuz Yesu mi'aqv fai? Weic zuqc jiex daaih wuov yie gorngv mbuox mbuo, haaix dauh buangh liuz Yesu nor, mbuo nyei maengc tiuv mi'aqv. Maiv hnangv loz wuov aqv. Dongh wuov zinh ndaangc mbuo nyauv mbuo, gunv mbuo nyei aapv eix wuov, mbuo dingh njiec, mbuo simv njiec deix mi'aqv. Se gorngv daaih corc zeiz mv dingh, corc zeiz mv simv nor, ndo wuov nyei ndongc haaix zungv mbuo mv zeiz bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv, bun mbuo ganh ndo wuov nyei gunv. Haaix nyungc mbuo horpc zuqc zanc, haaix nyungc mbuo mv horpc zuqc zanc yiem hnyouv. Mbuo mienh lengc jeiv dongh mbuo m'baan, dongh mbuo m'baan naaic mbuo gengh maaih ndo wuov nyei naanx camv. Mbuo maaih naanx camv haic. Mbuo maaih naanx camv zuqc hungh jaa zoux doqc zoux hoic, zuqc mienh pienx, zuqc mienh zoux doqc zoux hoic. Liuz aeqv, mbuo benx biaux deic-bung nyei mienh. Ih zanc mbuo mv baan naaiv benx biaux deic-bung nyei mienh, biaux deic-bung nyei mienh buangh zuqc sic camv, buangh maaih naanx camv. Liuz aeqv, caux jienv dorng jaa, dorng jaa nyei mienh yietc zei dorng jaa lauh ndaauv, mbuo i hmuangv yietc zei maaih qangx nzioux mbuo nyei nyaah ngau laic. Nyaah ngau laic daaih maaih qangx meih kuangx yie kuangx meih, maaih deix njimv ndaauv, meih nyaiv yie nyaiv meih. Yietc zei dorng jaa lauh, mbuo yietc zei maaih qangx zoux mun doic. Maaih deix mun nyei, mun deix baav, maaih deix mun duqv ndo, maaih naanx ndo. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo nyei loz-maengc mbuo guangc jienv guangc jienv mingh. Liuz aeqv, mbuo fingv yiem mbuo nyei siang-ziangh maengc daaih. Liuz aeqv, mv benx nyei jauv mbuo zoqc jienv zoqc, zoqc jienv njiec. Haaix nyungc mbuo horpc zuqc zanc, mbuo dorh daaih zanc. Dongh wuov jiex daaih nyei jauv, i hmuangv nyei jauv, hmuangv doic nyei jauv, jiu-baang nyei jauv, loz-hnoi ndo wuov nyei mborqv jaax nyei jauv, hungh jaa nyei sic caux mbuo, maaih ziex norm dorngx gengh kuonx mbuo, kouv mbuo, haiz mv duqv baengh leiz, kungx ndo wuov zuqc kuei zuqc kuei, zeiz nyei maaih camv nyei, mv baac mbuo mv horpc zuqc mingh zanc yiem naaic. Gorngv mbuo mingh zanc yiem naaic, zanc camv mbuo yaac mv haih da'nqaang mingh tiuv haaix nyungc. Zanc camv zinh maaih hoic mbuo, kuonx mbuo, kouv mbuo hnangv. Zanc jiex daaih nyei jauv dongh maiv lamh longc hoic mbuo wuov deix naaic, zingx kungx zoux hoic mbuo hnangv, mv maaih haaix nyungc ceix mbuo faaux. Mbuo yaac oix zuqc maaih gapv-jaaix taux haaix nyungc mbuo horpc zuqc buih, haaix nyungc wuov mbuo mv horpc zuqc buih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ndo wuov nyei buih Ging-Sou naaiv gengh longx haic. Yie ganh se mv zeiz yietc dauh buih Ging-Sou liouc nyei mienh. Yie yietc dauh yie caa zuqc nyei wuonh zaang se yie mv maaih jangx-dauh. Yie mv maaih jangx-dauh longx, feix duqv Tin-Hungh bun yie maaih jangx-daauh longx. Doqc liuz Ging-Sou naaic ndau wuov nyei bun yie haih buih duqv jangx duqv camv nyei nor gengh tengx duqv yie haic. Mv baac yie jangx mv duqv camv. Yie jangx duqv zoqc nyei, maaih deix yie mingh buangh caux mienh yiem ganh norm dorngx ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, yie jangx duqv yiemc baav Ging-Sou daaih, yiemc Ging-Sou daaih naaic bun yie jiez gorn zunh doz bun naaic dauh mienh muangx. Yie mv maaih Ging-Sou caux yie nyei muoz mbienc, mv baac yie buih duqv yiemc baav Ging-Sou daaih haih ceix duqv maaih lamh longc wuov. Yie za'naaic jangx yiemc Ging-Sou, yie za'naaic gorngv yiemc Ging-Sou mbuox wuov dauh mienh liuz aeqv, dorh yiemc Ging-Sou benx yietc norm doz za'naaic taan mbuox dauh mienh. Fai mbuo mingh ndau wuov nyei, maaih deix yiem yie nyei counseling, mienh daaih buangh, yie maaih deix mv duqv jaax-nziouv mbenc, liuz wuov ninh mbuo nyei jauv yietv gorngv cuotv daaih, liuz bun yie jangx taux haaix yiemc Ging-Sou wuov tengx duqv ninh mbuo, yie za'naaic buih naaic yiemc Ging-Sou, liuz gorngv naaic yiemc Ging-Sou cuotv daaih tengx ninh mbuo. Gauh camv jiex mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc buih Ging-Sou borngz mienv. Yiem maaih ganh deic-bung mienv nangc ziouv bun mbuo. Liuz aeqv, mbuo mv nangc ndau wuov buih ndau wuov doix-dekc mienv nyei Ging-Sou. Mv baac yie mbuox mbuo, se gorngv mbuo mingh ganh norm guoqv dongh wuov maaih mienv ciouv, maaih janx-daic camv wuov nor, meih mbuo oix zuqc buih ndau wuov borngz mienv nyei Ging-Sou. Yie yiemc Ging-Sou da'yietv ndau wuov nyei, da'yietv Yo^han da'feix zaang da'feix yiemc, dongh yiem yie nyei hnyouv wuov dauh gauh henv jiex yiem ndaamv-lungh ndortv njiec wuov dauh. Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv naaic gauh henv jiex mienv, dongh Tin-Hungh zunc njiec baamh gen wuov. Hnangv naaic yie mv gamh nziex mienv. Mienv oix zoux haeqv yie haeqv, janx-daic oix zoux haeqv yie gunv haeqv, mv baac Tin-Hungh yiem yie, Singx Lingh yiem yie wuov dauh naaic gauh hlo gauh henv jiex meih. Meih mv haih haeqv yie, yie mv gamh nziex meih, weic zuqc yie benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo buih Ging-Sou, buih Ging-Sou nyei waac, bun Tin-Hungh nyei waac jiez gorn benx hnyouv qaqv, benx jaa-sic, benx mborqv jaax nyei jaa-muotc yiem mbuo nyei maengc. Haaix dauh buih duqv Ging-Sou camv, wuov dauh maaih mborqv jaax nyei jaa-sic gauh wuonv gauh longx jiex. Haaix nyungc mbuo horpc zuqc nzamc, caux haaix nyungc wuov mbuo horpc zuqc dingh aqv, mv dungx nzamc aqv. Maaih mienh guenx haic nzamc loz-hnoi nyei jauv oc. Wuov guenx gau nzamc loz-hnoi nyei jauv yiem ndau maiv haaix nyungc zoux nor, zinh ndaangc yiem sunx, yiem sunx naaic m'sieqv dorn, yie mv gorngv doqc m'sieqv dorn oc. Yie mbuo zueiz naaiv mv deix naaiv mbuo yiem ziex dauh yiem sunx, ndau wuov nyei yie mv zeiz gorngv doqc mbuo oc. Yie benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, yie mingh ndau wuov gan laangh horngc mingh nziaauc caux fu'jueiv nyienz mangv mbix la'haaix, ndau wuov nyei zoi da'lueiz la'haaix, mborqv da'lueiz la'haaix. Yie buatc m'sieqv dorn jangx guanh jangx guanh nyei zueiz jienv wuov congx-congx. Liuz aeqv, haiz wuov dauh nzauz nyei wuov nyungc daaih gorngv, wuov dauh aengx nzauz wuov nyungc daaih gorngv. Naaiv kuh maaih deix naaic nzauz ninh mbuo hmuangv doic daaih gorngv, maaih deix nzauz laangz zaangc mienh daaih gorngv, maaih deix nzauz ndau wuov nyei ninh mbuo mbuoqc mv duqv nyei jauv daaih gorngv. Wuov dauh gorngv yietc baaih gorngv gorngv mv gaengh ziangx. Mbuo mienh naaic yietc nyungc zuotc mv gaengh duqv naaic hiuv naaic se mbuo mv zuov yietc dauh gorngv ziangx mingh yietc dauh gorngv. Wuov dauh gorngv jienv mingh aqv, dangh wuov dauh haiz oix gorngv ninh yaac com bieqc mingh gorngv aqv. Naaiv doix haic hnyouv nyei, yie baac hnangv nor, wuov dauh aengx com bieqc mingh, wuov dauh aengx com bieqc mingh gorngv dangh deix waac duqv mingh taux haaix maiv hiuv. Zinh ndaangc hnoi nor mbuo gengh mv gaengh guenx, ih jaax hnoi mv baac maaih deix guenx, corc zeiz mv gaengh guenx. Mv zuov mienh gorngv ziangx mingh, mbuo haiz doix zuqc hnyouv nor, biu njiec biu njiec, dongh wuov norm wuom-domh aeqv, domh nzoih juangc jienv biu njiec, ciouv njoqc nzengc. Mbuo, ndau wuov, dongh haaix nyungc wuov mbuo a'loc nzamc daaih tengx mv duqv mbuo maiv lamh longc wuov, m'deix mbuo yaac mv dungx daaih nzamc. Nzamc camv, kuonx mbuo, hoic mbuo. Hnangv wuov janx maaih joux waac gorngv nor, maaz daic mingh biopv jienv wuov, mv dungx mingh aengx wetv m'dauh maaz cuotv daaih. Wetv cuotv daaih naaic ninh zueiz, aengx caux jienv ninh hlo haic, mbuo mv haih gaeng mv dongz, mv haih ndau wuov bouh ninh mv dongz. Hnangv naaic jiex daaih nyei jauv wuov, mv dungx, mv tengx mv duqv mbuo nor, mv dungx mingh nzamc, mv dungx mingh zuotc, mv dungx mingh nzamc aqv. Yietc nyungc meih mbuo hoqc zoux oc. Se gorngv meih mbuo haiz mingh caux mienh nziaauc, mbuo ganh jiu-baang mienh yaac baac lorqc, caux mienh nziaauc, se gorngv haiz mingh dauh mienh aah, kungx ngopv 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 jiex daaih nyei jauv hnangv, meih haiz mv oix muangx nor, meih njongh gaanv jienv tiuv. Tiuv njongh deix zoux hnamv cuotv yietc nyungc, gorngv daaih ndau wuov nyei siang nyei, gorngv daaih ganh nyungc liuz aeqv, meih za'naaic guv jienv norm hlo dauh gorngv, mv dungx mingh dengv ninh wuov, mv dungx mingh muangx ninh aengx ndau wuov nyei gorngv jienv mingh. Hnangv nor zoux nor meih haih tiuv hlo dauh. Mv zuqc aengx caux jienv ninh, ninh oix baeng meih gan jienv ninh njiec wuov norm kuotv, mv baac meih gorngv, Aa, yie mv mingh naaic, yie mingh ganh bung. Mbuo haih tiuv. Meih haiz mienh ngopv, haiz mienh guaix nyei jauv, mbuo haiz mv oix zipv nor, meih mv dungx caux ninh aengx juangc jienv, com jienv, gorngv jienv mingh. Tiuv daaih gorngv ganh nyungc. Meih zoux camv naaic, diex hnoi naaic ninh hiuv duqv gorngv meih mv oix muangx ninh nyei waac nor, ninh simv meih aqv. Gapv jaaix nyei ziangh hoc yaac maaih camv nyungc maaih deix mbuo hoqc hiuv oc. Haaix nyungc mbuo horpc zuqc hoqc hiuv, haaix nyungc wuov mbuo mv qiemx zuqc ndo wuov hoqc hiuv. Ih jaax hnoi gengh maaih camv nyungc haic mbuo hoqc hiuv. Yietc nyungc ndo wuov nyei, yie hiuv duqv gorngv mbuo jiu-baang mienh maaih deix lorz qangx hoqc hiuv. Haaix zanc mbuo nyei jiu-baang maaih yinh maaih wuic, mbuo maaih fingx jiex daaih nyei wuic, mbuo lorz mienh daaih njaaux nor, mbuo zorqv ziangh hoc, zorqv gong cuotv daaih caux jienv hoqc. Maaih deix mv kangv hoqc hiuv. Maaih deix ndo wuov nyei hoqc hiuv nyei jauv naaiv mv jienv bun ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc wuov mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv, haaix nyungc mbuo mv qiemx zuqc hoqc hiuv camv faaux. Mbuo qiemx zuqc dingc gapv-jaaix bun mbuo taux haaix nyungc maaih jaax-zinh bun mbuo. Maaih deix haih maaih jaax-zinh bun mbuo mv seix, mv baac aengx naaic gaax mbuo ganh, naaiv nyungc jaax-zinh naaiv aengx tengx yie duqv leiz yiem da'nyeic seix nyei fai? Maaih ziex nyungc mbuo funx maaih jaax-zinh, m'nziex maaih jaax-zinh bun ih zanc minc zinh naaiv hnangv, mv baac aengx naaic gaax mbuo ganh, naaiv nyungc nyei jaax-zinh naaic, yie aengx haih dorh gan jienv yie mingh da'nyeic seix nyei fai? Fai haih gan jienv yie mingh tin-dorngh nyei fai? Jaax-zinh, wuov mborqv dorngc nyei gorngv jaax-zinh nor, maiv zeiz jaax-zinh, jaax-zinh. Tov zuiz. Liuz aqv, haaix nyungc longc jienv bun mbuo, haaix nyungc mv longc jienv wuov, gengh jaa-ndaangc oix zuqc dingc ziangx aqv. Ih jaax hnoi mienh muoz-doic, mbuo mv jaa-ndaangc dingc ziangx gapv-jaaix bun mbuo nor, mbuo ndo wuov nyei gengh aqc duqv haic. Ninh yietc nyungc mienh lunx mienh ih jaax hnoi, yie mv zeiz gorngv doqc ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo zueiz jienv naaiv muangx haiz nor, ninh mbuo oix zuqc caux jienv corngh. Mienh lunx mienh aqc duqv dingc gapv-jaaix bun ninh mbuo taux haaix nyungc longc jienv, haaix nyungc maiv longc jienv. Longc jienv nyei naaic mbuo aengx haih bun nqoi daaih zoux i nyungc. Longc jienv mv baac oix zuqc liuc leiz ih zanc fai? Longc jienv mv baac yie aengx ndo wuov zuov deix ziangh hoc liuc leiz duqv nyei fai? Naaic mbuo yaac oix zuqc haih bun paaiv norm dorngx. Setv mueiz nyei gapv-jaaix bun mbuo jangx taux se buoqc zaangc. Buoqc zaangc naaiv gauh longc jienv jiex nyungc-nyungc aqv. Buoqc zaangc nyei ziangh maengc, mbuo ginv buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo ginv mv buoqc zaangc Tin-Hungh naaiv gauh jienv jiex. Nzunc naaiv yie dorh mbuo ndo wuov, dorh gapv-jaaix daaih mangc taux bun nqoi i caax. Hlaau mbuo hoqc jiex daaih nyei jauv, gapv-jaaix bun nqoi daaih maaih i caax. Maaih caax se ga'nyiec maengx, ga'nyiec maengx. Aeqv, maaih caax gu'nyuoz maengx. Nyungc-nyungc naaic ninh zuqc maaih ga'nyiec, maaih gu'nyuoz. Ga'nyiec maengx se yiem beih zaangc, mbuo m'zing mangc mv buatc, buoz-zaux hluo mv haiz, mbuo ndorqc maiv cuotv. Ndo wuov nyei, yaac maiv hungh hec bieqc hnyouv. Yie gorngv hungh hec bieqc hnyouv naaiv se ninh maiv hungh hec bieqc hnyouv, aqc duqv bieqc hnyouv. Yiem, gorngv dorngc mingh ga'nyiec maengx, ga'nyiec maengx nyei hungh hec bieqc hnyouv, zuqc nyei yie ganh doqc dorngc mingh hnangv. Yiem ga'nyiec maengx nyei jauv naaic mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, mbuo nyei buoz-zaux haih hluo duqv, ninh mbuo gauh hungh hec bieqc hnyouv. Mv baac yiem gu'nyuoz maengx naaic ninh benx ndo nyei sic, benx ndo nyei jauv, maiv haih bieqc hnyouv, aqc duqv bieqc hnyouv. Maaih deix mbuo mv gunv mingh bun ndie-sai, ninh mbuo longc ndo wuov nyei X-ray machine fai ninh mbuo ziux fangx nyei ga'naaiv, MRI fai ndo wuov nyei CAT scan fai ninh mbuo ziux duqv ndongc haaix longx mv baac gu'nyuoz nyei gapv-jaaix mbuo dingc daaih naaic, ndie-sai maiv haih mangc mv buatc. Ganh dauh maiv haih mangc mv buatc. Gu'nyuoz maengx nyei jauv ninh guen taux mbuo haaix nyungc mbuo oix, haaix nyungc mbuo mv oix, haaix nyungc mbuo zipv duqv, haaix nyungc mbuo zipv mv duqv. Mbuo mun hnyouv nyei dorngx, deix naaic yietc zungv siou yiem gu'nyuoz nzengc. Hnangv naaic gapv-jaaix bun nqoi naaic ninh maaih i caax, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv yiem gu'nyuoz nyei gapv-jaaix yie qiemx zuqc naaic haaix nyungc, yiem ga'nyiec maengx nyei gapv-jaaix naaic yie qiemx zuqc haaix nyungc, oix zuqc haih bun nqoi naaiv deix i caax. Gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix dorh mbuo mangc taux buo nyungc eix leiz. Yietc nyungc se naaiv se dongh yie, this is me. Naaiv se maiv zeiz yie, this is not me. Naaiv se dongh yie oix nyei, naaiv se dongh yie nyunc duqv nyei, naaiv dongh yie haih zoux duqv nyei, naaiv dongh yie haih mingh duqv taux nyei. Naaiv maiv zeiz yie. Gorngv meih oix yie zoux gauh camv naaiv, yie zoux mv duqv. Meih oix yie ndo wuov nyei mingh gauh go naaiv, yie mingh mv duqv. Meih oix yie ndo wuov nyei aengx zoux gauh jangv naaiv, yie zoux mv duqv. Weic haaix diuc? Laanh zuqc yie nyei sienx fim, doix-dekc zuqc yie nyei sienx fim yaac yie zoux mv duqv. Yie se dongh naaiv, Tin-Hungh mbenc yie daaih dongh naaiv, yie haih zoux nyei dongh naaiv, yie dingc nyei gapv-jaaix dongh naaiv. Jiex mingh da'nyeic norm eix leiz se mbuo zoux weic ganh fai weic ganh dauh. Gapv-jaaix naaic maaih deix mbuo dingc daaih weic mbuo ganh, maaih deix mbuo dingc daaih weic ganh dauh, weic mbuo nyei cai-doix fai weic mbuo nyei hmuangv doic, fai weic mbuo jiu-baang mienh. Gapv-jaaix maaih deix mbuo dingc daaih weic ganh, maaih deix mbuo dingc daaih weic ganh dauh. Yie hmuangv gu'nyuoz oix zuqc maaih naaiv nyungc gapv-jaaix nyei. Maaih dauh Janx-Kaeqv caux Janx-Meigaa, ninh mbuo dorng jaa daaih camv hnyangx aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo maaih yiem gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix, yiem ga'nyiec maengx nyei gapv-jaaix. Ninh mbuo i hmuangv mv bieqc hnyouv doic, mv baac zoux eix leiz cuotv daaih. Liuz aeqv, meih yaac zipv mv duqv, yie yaac zipv mv duqv. Hnangv naaic, yie duqv buangh ninh mbuo i buo nzunc liuz tengx ninh mbuo bieqc hnyouv taux auv nyei gapv-jaaix yiem gu'nyuoz maengx nyei haaix nyungc, ga'nyiec maengx nyei haaix nyungc, nqox nyei gapv-jaaix gu'nyuoz maengx haaix nyungc, ga'nyiec maengx haaix nyungc, mbuo douz zong mv doix, naaiv oix zuqc hoqc hiuv doic yiem naaiv. Aengx bun ndo wuov tengx ninh mbuo bieqc hnyouv ninh mbuo nyei gapv-jaaix liuz, zorc duqv ninh mbuo cai doic nyei jauv camv gau. Haaix nyungc wuov mbuo siou jienv, haaix nyungc mbuo zuqc nqaeqv jienv. Gapv-jaaix tengx mbuo dingc gorngv haaix nyungc yie zuqc siou longx, haaix nyungc naaic yie mv zuqc siou, yie zuqc nqaeqv jienv. Gapv-jaaix nyei jauv tengx mbuo haih bieqc hnyouv taux naaic. Mbuo mangc deix Ging-Sou mbuox mbuo oc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, yiem Fi^lipv^poi da'4 zaang da'8 yiemc, Ging-Sou hnangv nor njaaux taux mbuo Giduc mienh, Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, haaix nyungc horpc zuqc taaih nyei, haaix nyungc baengh fim nyei, haaix nyungc cing-nzengc nyei, haaix nyungc horpc zuqc hnamv nyei, haaix nyungc mengh dauh longx nyei, naaiv deix yietc zungv longx haic, horpc zuqc ceng. Mbuo yaac horpc zuqc zanc jienv yiem hnyouv. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mbuo dingc ziangx maaih gapv-jaaix mingh nor, mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav, haaix nyungc horpc zuqc taaih, haaix nyungc mv horpc zuqc taaih, haaix nyungc baengh fim, haaix nyungc mv baengh fim, haaix nyungc cing-nzengc, haaix nyungc la'hlopv, haaix nyungc horpc zuqc hnamv, haaix nyungc horpc zuqc guangc, haaix nyungc benx mengh dauh longx nyei, fai haaix nyungc benx mv ndo wuov zoux waaic mengh dauh nyei. Mv deix naaiv yietc zungv mbuo oix zuqc zanc yiem hnyouv. Fi^lipv^poi da'4 zaang da'8 yiemc hnangv nor njaaux mbuo. Maaih nyungc baav mbuo oix zuqc siou, maaih nyungc baav mbuo oix zuqc nqaeqv jienv. Longx nyei mbuo siou jienv. Dongh wuov mbuo longc mv zuqc fai ninh waaic mingh wuov deix mbuo dorh mingh guangc. Kaux bangc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung ndo wuov nyei maaih Goodwill. Maaih Goodwill bun mbuo. Mbuo haaix nyungc wuov mbuo lauh deix mbuo mv qiemx zuqc longc fai mbuo longc gau mbuo mv oix longc aqv nor, mbuo dorh mingh bun Goodwill liuz janx aengx bun kuaaiv zeiv daaih bun mbuo zoux ndo wuov nzou-zinh. Hnyangx yietv dorng mbuo ndo wuov daaih longc zoux nzou-zinh gorngv, O, yie fongc horc haaix nyungc haaix nyungc bieqc Goodwill. Naaiv mbuo aengx caux zeiz ndo wuov nyei duqv deix daaih zoux nzou-zinh. Hnangv naaic longx nyei mbuo ganh samx mangc mbuo nyei biauv naaic haaix nyungc longx nyei mbuo siou jienv, waaic nyei mbuo zorqv guangc zorqv guangc fai mbuo mingh mv qiemx zuqc longc nor mingh bun ganh dauh. O, gorngv taux naaiv, yie mbuo corc zeiz ndo wuov zipv jienv qangx gorngv mienh muoz fongc horc ga'naaiv ndo wuov nyei bun yie mbuo zoux yard sale maaic wuov corc zeiz koi jienv qangx nyei oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem maiv horpc Tin-Hungh, mbuo baamz zuiz, mbuo zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, dorngc mienh nor, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv naaiv benx mbuo nyei buonc. Mbuo oix zuqc maaih buonc tov zuiz, za'gengh oix zuqc mingh tov zuiz. Maaih buonc nyiemc zuiz, mbuo oix zuqc nyiemc zuiz. Haaix nyungc wuov mbuo horpc zuqc dingh njiec, oix zuqc dingh njiec. Mv dungx aengx borqv zoux jienv mingh. Yo^han Da'yietv zaang da'juov yiemc, Yaagorpc Sou da'hmz zaang 16 yiemc, Maako da'cietv zaang 21 mingh taux 23 yiemc, yietc zungv njaaux mbuo taux oix zuqc zaah ganh. Haaix nyungc mbuo zoux dorngc maiv horpc liuz horpc zuqc nyiemc, nyiemc horpc zuqc tov zuiz, tov zuiz liuz dingh njiec, mv dungx aengx zoux jienv mingh. Se gorngv mbuo za'gengh maaih dorngx dorngc nor, mbuo aqc duqv nyei, mv baac oix zuqc jiez gorn zoux. Kungx, yie mv gorngv kungx, mv baac gauh camv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, duqv Ging-Sou fingx daaih nyei mienh, mbuo maaih tov zuiz bun mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo maaih tov zuiz bun mbuo nyei hmuangv doic. Gauh camv i hmuangv meih tov zuiz bun yie, yie tov zuiz bun meih. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv Ging-Sou fingx mbuo daaih naaiv gauh hungh hec zoux. Mv baac se gorngv Ging-Sou mv fingx mbuo nor, maiv hungh hec, tov zuiz nor maiv zeiz hungh hec. Dorngc yaac mbuo yaac oix zuqc nzaeng taux hingh, maiv laengz suei lengc jeiv nyei m'jangc dorn. Suei mv duqv, suei ndortv hmien. Liuz suei nor bun mbuo nyei a'nziaauc doic gorngv, meih naaic deix muangx meih auv gunv mi'aqv. Auv, meih oix mingh hopv diuv, auv mv bun mingh. Doic, ndo wuov meih mbuox doic gorngv, yie mv haih mingh. Meih doic gorngv, aav, meih daaih muangx meih auv gunv meih nyei wuov. Daaih zorqv hoz, zorqv jun daaih pongx jienv aqv. Hnangv nor, ndo wuov nyei, maaih ziex dauh mbuo aqc duqv m'jangc dorn naaic, dorngc gau mv baac ndongc haaix oix nzaeng jienv norm hmien. Diex hnoi hmien hoz gau, diex hnoi hmien beih hoz gau, mv hiuv duqv nyaiv aqv, zoux zuiz hlo jienv hlo, hlo jienv mingh. Taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, meih nyei hmien yietc zei hlo, yietc zei zuqc Tin-Hungh maaih waac naaic camv bun mbuo. Liuz, oix zuqc nyiemc, nyiemc ganh nyei zuiz. Mbuo zoux dorngc nyei dorngx gengh oix zuqc nyiemc, nyiemc cuotv daaih. Liuz aeqv, dingh njiec, dingh njiec mingh lorz mienh tengx. Se gorngv mbuo ganh mv haih tengx mbuo ganh, mbuo dingh njiec mingh lorz mienh tengx mbuo. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung gengh maaih camv nyungc za'eix tengx mbuo. Hnangv naaic se hlaau zunv taux gapv-jaaix biux mengh taux meih se haaix dauh, caux ganh dauh se maiv zeiz meih. Gapv-jaaix mv zeiz ndo wuov nyei, mbuo mingh aapv mienh dingc. Mienh ganh oix zuqc bieqc hnyouv buangv hnyouv buangv eix dingc. Meih ganh fih hnangv nyei buangv hnyouv buangv eix dingc. Meih eix duqv zuqc caux eix maiv zuqc nyei jauv, mv deix naaiv oix zuqc jiu tong. Maaih deix i hmuangv gu'nyuoz, mbuo eix mv duqv nyei jauv mbuo yaac mv mbuox ganh dauh, kungx zoux yiem hnyouv hnangv. Hnangv nor naaic dingc jienv ndo wuov mbuo cai-doix nyei zuiz kouv gau. Mbuo oix ninh hnangv wuov zoux mv baac mbuo mv gorngv cuotv nzuih, kungx zoux yiem hnyouv hnangv. Daaih zoux daaih mv horpc mbuo nyei hnyouv nor, hmien maiv maaih maiv hmuangx nyei aqv. Naaic mbuo dingc jienv mbuo nyei cai-doix nyei zuiz, gorngv cuotv daaih, mbuox cuotv daaih, naaiv yie yiem hnyouv nyei gapv-jaaix dongh naaiv, naaiv yie yiem beih nyei gapv-jaaix dongh naaiv. Mv dungx ba'laqc siou duqv yiem hnyouv ndo haic. Liuz aeqv, zoux hoic mbuo yaac aengx zoux hoic zuqc ganh dauh, gauh camv mbuo nyei cai-doix lorqc. Mbuo yaac mv haih mingh la'nyauv ganh dauh nyei gapv-jaaix. Ganh dauh nyei gapv-jaaix ninh dingc daaih hnangv wuov zuqc fai mv zuqc naaic, mbuo benx ninh nyei buonc liuc leiz, mbuo liuc leiz mbuo nyei gapv-jaaix. Haaix zanc meih oix mingh nyauv mienh nyei gapv-jaaix nor, ninh la'nyauv mi'aqv, zoux cuotv sic aqv. Mv baac mbuo dingc mbuo nyei gapv-jaaix, mbuo yiem horpc mbuo nyei buonc. Ganh dauh zoux dorngc zoux zuqc, maaih ninh nyei buonc oix zuqc ndaam-dorng. Benx Tin-Hungh liuc leiz, Tin-Hungh liuc leiz. Benx hungh jaa zorqv ninh nyei zuiz, bun hungh jaa zorqv ninh nyei zuiz. Mbuo dingc mbuo nyei gapv-jaaix, zaangv wuonv mbuo ganh, mv dungx dorngc Tin-Hungh, mv dungx dorngc hungh jaa. Gapv-jaaix bun cing meih dongh haaix nyungc mienh, caux maaih haaix nyungc longc, lengc caux ganh dauh. Gapv-jaaix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dongh haaix dauh mienh. Liuz mienh nduov mbuo mv duqv aqv. Mbuo maaih gapv-jaaix ziangh hoc naaic mienh nduov mbuo mv duqv. Mienh aapv mbuo, mbuo mv zoux. Zuiz zuov jienv gaengh ndaangc, mbaapv jienv gaengh ndaangc zuov mbuo, mv baac mbuo mv koi gaengh bun ninh bieqc, zuiz ninh mv bieqc mbuo nyei biauv. Mbuo mv koi gaengh bun zuiz bieqc mbuo nyei hnyouv, zuiz ninh mv bieqc daaih gunv mbuo. Gauh camv se hnoi-hnoi muonz-muonz hnangv Tin-Hungh ndo wuov nyei donv Kaa^in nor, Kaa^in aah! Zuiz mbaapv jienv meih gaengh ndaangc aqv. Meih qiex jiez bun meih nyei youz. Yie hiuv duqv meih nyei ga'qiex gunv jienv meih zanc aqv. Meih maiv liuc leiz nor, dongh mbaapv jienv gaengh ndaangc wuov zuiz oix gunv jienv meih nor, meih zoux cuotv waaic sic aqv. Kaa^in maiv muangx Tin-Hungh donv ninh, setv mueiz daaih ninh daix ninh nyei youz. Mbuo fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo, Tin-Hungh jaa-ndaangc donv mbuo, zuiz mbaapv jienv gaengh ndaangc, maiv dungx koi gaengh bun ninh bieqc. Mv baac mbuo koi gaengh bun ninh bieqc, ninh gunv jienv mbuo, zoux bun mbuo dorngc Tin-Hungh, yaac aengx dorngc ganh dauh. Se gorngv mbuo buatc haaix nyungc longx caux maaih jaax-zinh yiem ga'nyiec maengx nor, mbuo zungv oix zuqc koi gaengh dorh bieqc daaih. Haaix nyungc waaic yiem gu'nyuoz maengx mv lamh longc nyei, gaam duqv zorqv cuotv mingh. Maaih deix siou gau lauh daaih za'naaic mv kangv zorqv, maiv lamh longc, maiv tengx aqv, yaac maiv zorqv guangc, siou jienv wuov hnangv. Yie mbuo biauv-hlen maaih dauh janx-muangz gux, baav ti tov, naaiv mv zeiz mbuo mienh waac, naaiv janx waac. Baav ti tov, gengh se siou ga'naaiv camv gau mv fungc aqv. Ndau wuov nyei, ninh yietc dauh gux hnangv, mv baac ninh nyei dingh cie nyei dorngx naaic dingh dapv buangv nzengc, lamh longc yaac zotv jienv wuov, mv lamh longc yaac zotv jienv wuov. Yiem gu'nyuoz ninh nyei biauv nyanc hnaangx dorngx, ninh nyei ting naaic jiex daaih nyei ziex hnyangx nyei ga'naaiv yaac siou nzoih nzengc, maiv kangv guangc. Siou gau zoux bun biauv zueiz, biauv la'hlopv, congx ninh ganh aengx benx baengc. Mv kangv, waaic aqv, mv benx aqv, zorqv guangc aqv, sie mv duqv zorqv guangc. Siou gau hoic ganh, hoic ganh benx baengc. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv haaix nyungc horpc zuqc siou, siou, haaix nyungc mv horpc zuqc siou, mienh muoz-doic, sie duqv zorqv guangc mingh. Sie duqv zorqv guangc mingh. Nqa'haav laai nyei Ging-Sou waac mbuox mbuo, Gaa^laa^tie da'5 zaang 13 taux 14, hnangv nor mbuox mbuo, Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih benx bungx nqoi nyei mienh. Bungx nqoi yiem haaix nyungc? Bungx nqoi yiem mienv nyei buoz-ndiev. Bungx nqoi yiem haaix nyungc? Bungx nqoi yiem aapv eix. Bungx nqoi yiem haaix nyungc? Bungx nqoi yiem zuiz. Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih bungx nqoi mbuo. Hnangv jiex daaih mv nangc lauh yie mbuox dauh yie nyei, ndau wuov, yiem nitv fatv nyei janx fai mbuo nyei neighbor, yiem mbuo duqv zuonv nyei janx. Yie gorngv mbuox ninh, ninh mbuo heuc Vince. Yie gorngv mbuox ninh, Vince aah, yie nyei ziangh maengc naaiv yietc liuz zuqc kouv taux yie lorz buatc Tin-Hungh daaih. Mv baac ndau wuov nyei, yie corc zeiz mv duqv za'gengh bungx nqoi taux dongh wuov yie duqv fungx maengc bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, yie nyei ziangh maengc naaic zinh ndaangc wuov naaic, yie haiz hnangv yie benx yietc norm, yietc nyungc saeng-kuv, benx yietc norm norqc, zorqv zuqc mienh dorh mingh dapv jienv wuov longh gu'nyuoz wuonx jienv. Mienh dorh haaix nyungc bun yie, yie duqv nyanc. Ninh mbuo mv bun yie, daaih mv duqv nyanc. Haaix zanc ninh mbuo koi longh bun yie cuotv, yie se duqv cuotv. Yie maaih ndaatv nyei, mv baac yie mv haih ndaix. Ninh mbuo guon jienv gaengh naaic, yie daaih yiem jienv gu'nyuoz wuov longh hnangv. Yie mv, zinh ndaangc yie nyei ziangh maengc yie haiz hnangv nor. Liuz aeqv, zuov taux wuov nyei maa nzuonx seix mingh nyei ziangh hoc, yie buatc yie ong-zeiv ndoqc nzauh daaih, yie dorh jienv ninh nzuonx yie mbuo deic-bung, nzuonx yie mbuo deic-bung mingh nziaauc. Mv nzunc aeqv, haiz hnangv benx ndau wuov yietc norm norqc, mv baac mv zuqc wuonx yiem wuov longh gu'nyuoz, duqv bungx nqoi daaih, haih ndaix mingh naaiv mingh wuov yaac duqv, ndau wuov nyei duqv Meigaa nyei citizen, duqv Meigaa nyei sou, duqv Meigaa nyei nyaanh ndorn daaih, oix mingh haaix nziaauc yaac duqv, oix mingh ndau wuov nyei mangc hnamv dorngx yaac duqv. Liemh zeih haiz benx bungx nqoi, mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Mv baac zinh ndaangc naaic yie nyei maengc naaic haiz hnangv zuqc wuonx jienv longh gu'nyuoz nor. Ninh mv bieqc hnyouv taux mbuo biaux deic-bung nyei ziangh maengc naaic, yie hnangv nor porv mengh bun ninh. Ih zanc yiem yie mbuo ga'hlen nyei janx naaic ginx dauh caux yie longx nzengc, ginx dauh caux yie mbuo zuoqc nzengc. Maaih deix ninh mbuo ziqv orv daaih, ndau wuov nyei barbecue ribs, ziqv orv daaih bouh jienv ziangh nzormc, ziangh korqv nyei daaih bun nyanc. Maaih deix yie mv kungx nor, ninh mbuo tengx yie dorh la'fapc tongv an jiex. Se gorngv yie mv yiem biauv yie mbuox ninh mbuo nor, ninh mbuo tengx yie mangc biauv, mv bun haaix dauh la'guaih daaih nyauv yie mbuo. Hnangv naaic, laengz zingh Tin-Hungh bun haiz bungx nqoi mi'aqv, bungx nqoi mi'aqv. Liuz Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo duqv bungx nqoi daaih, mbuo zuqc yiem benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo borqv mangc jienv Ging-Sou mingh oc. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh, sueih ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo bieqc taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo duqv benx bungx nqoi nyei leiz mingh. Ih jaax hnoi mbuo dorngc jienv yiemc Ging-Sou. Tin-Hungh bungx nqoi mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem aqv mbeix nyei buoz-ndiev, mv baac taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih, mbuo aengx sueih mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Maaih ziex dauh laaix daaih Meiv-Guoqv deic-bung yiem dorngc sic ndo gau, zuqc wuonx jienv loh. Zuqc wuonx jienv loh, ih zanc ndo wuov bungx, Janx bungx cuotv loh daaih zuov jienv fungx nzuonx Janx-Laauv deic, fungx nzuonx ndo wuov Janx-Taiv deic. Maiv duqv bungx nqoi daaih aqv, longc bungx nqoi nyei leiz ba'laqc camv jiex ndaangc mingh aqv, zoux sic dorngc hungh jaa daaih. Maaih ziex dauh ih zanc zuov jienv bun ndo wuov hungh jaa fungx ninh mbuo nzuonx. Weic mbuo sueih ganh nyei eix zoux camv jiex ndaangc mingh. Aengx borqv doqc jienv mingh, daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh, ziouc laanh fu-sux laanh. Mbuo jiu-baang doic, mbuo daaih zoux leiz-baaix naaiv, meih fu-sux yie, yie fu-sux meih. Mbuo hnangv wuov zoih loc gorx duqv nzuonx seix mingh, mbuo mingh tengx zoih loc nyaam ninh nyei hmuangv doic. Naaiv meih mbuo fu-sux doic. Maaih gong mbuo juangc jienv liuc leiz, naaiv mbuo fu-sux doic. Naaiv yietc nyungc mbuo juangc jienv zoux. Ziepc feix yiemc, weic zuqc leiz-latc yietc zungv nzutv zunv juangc diuh. Yietc zungv leiz-latc nzutv zunv juangc yietc diuh, se oix zuqc laanh hnamv laanh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv se benx setv mueiz nyei Ging-Sou waac bun mbuo ndo wuov dorh daaih jangx taux naaiv norm hoc-dauh. Tin-Hungh dingc gapv-jaaix bun Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv liemh jienv mbuo mienh. Hnangv nor weic Tin-Hungh dingc daaih nyei gapv-jaaix, mbiauz ninh yiem wuom, mbiauz oix zuqc yiem wuom. Mbiauz maiv haih ndo wuov biu faaux daaih yiem wuom-menc. Se gorngv mbiauz biu faaux daaih yiem mbienx, biu cuotv wuom daaih yiem mbienx, hnangv haaix nor mbiauz ndongc haaix zungv oix zuqc daic. Weic zuqc Tin-Hungh dingc gapv-jaaix bun ninh yiem wuov ndoqv, yiem wuov wuom, mv zeiz bun ninh yiem mbienx. Liuz aeqv, yiem mbienx nyei ga'naaiv, se gorngv mbuo mv yiem dongh Tin-Hungh heuc mbuo yiem horpc wuov, mbuo biu njiec ndoqv mingh yiem lauh, aav dangh mbuo daic ndongc haaix zungv daic, weic zuqc mbuo mv haih tauv qiex yiem ndoqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh dingc daaih nyei gapv-jaaix nyungc-nyungc ninh yiem horpc nyei, nyungc-nyungc maaih eix leiz. Tin-Hungh yaac oix ninh nyei baeqc fingx mienh maaih yiem horpc nyei gapv-jaaix. Yiem horpc weic taaih ginx Tin-Hungh, yiem horpc weic taaih ginx hungh jaa, yiem horpc weic zaangv baengh orn yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo jiu-baang doic, yiem mbuo laangz zaangc, yiem guoqv zaangc. Banh ganh dauh mv zoux, mv baac mbuo Giduc mienh mbuo jiez gorn hoqc zoux. Ganh dauh nyei buonc bun ninh mbuo ndaam-dorng, mbuo nyei buonc mbuo ganh liuc leiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv nor mienh muoz-doic jiez sin, souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv, mbuo juangc jienv daux gaux. Liuz mbuo yaac haih duqv setv ih hnoi nyei leiz-baaix. Mbuo daux gaux se yietc nyungc tov Tin-Hungh bun mbuo fingv yiem mbuo ganh nyei ziangh maengc. Haaix nyungc wuov mbuo horpc zuqc dingc gapv-jaaix weic mbuo ganh fai dingc weic ganh dauh. Eix leiz se dingc hnyouv gorngv, mv nyungc naaiv yie haih zoux duqv, zoux duqv taux haaix. Mv norm dorngx yie haih mingh duqv nyei, baac mingh duqv taux haaix hnangv, yie mv mingh jiex ndaangc naaic. Se gorngv yie mingh jiex ndaangc naaic nor, yie dorngc Tin-Hungh, fai yie haih dorngc jiu-baang nyei leiz, fai yie haih zoux dorngc yie nyei hmuangv doic. Yie nyei hmuangv doic ndo wuov mv bun yie zoux gauh camv naaiv. Yie nyei m'sieqv dorn mv bun yie aengx mingh gauh lauh naaiv. Yie nyei m'jangc dorn mv bun yie caux naaiv yiemc doic, fai mv dungx mingh zoux naaiv nyungc jauv. Maaih gapv-jaaix yiem gu'nyuoz mbuo hmuangv doic nyei gorngv cuotv daaih, meih mbuox yie, yie mbuox meih dongh wuov hnyouv oix. Haaix nyungc mbuo nyunc duqv, haaix nyungc mbuo nyunc mv duqv, haaix nyungc mbuo zipv duqv, haaix nyungc mbuo zipv mv duqv wuov, gorngv maac deix. Lengc jeiv m'jangc dorn nyei m'nqorngv naaic qiemx zuqc haiz maac nyei. Gorngv, se gorngv m'sieqv dorn gorngv nzunc yie nzunc nyei nor, heuc ninh mbuo hnamv jienv bun ninh mbuo, janx waac gorngv expect ninh mbuo yietc liuz jangx nor, mv duqv, mv work. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv mv work bun yie. Liuz nor hnangv naaic yaac mv work bun ganh dauh m'jangc dorn. Hnangv naaic qiemx zuqc haiz maac nyei, yaac oix zuqc bun en doic. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz meih bun deix en yie, yie bun deix en meih. Zeiz nyei lorqc, mbuo gapv-jaaix dingc daaih naaic haih dorngc nyei, yietc hnoi dorngc ziex nzunc, mv baac bun deix en doic, bun deix hnamv bun doic, liuz juangc jienv laanh ceix laanh. Naaiv se hlaau zunv mbuo hoqc nyei ziangh maengc nyei gapv-jaaix njiec mbuo naaiv. Liuz mbuo daux gaux nyei jauv se hnamv daaih nyaam yaac, zoih loc nyaam yaac qiemx zuqc mbuo daux gaux weic ninh. Yietv maaih mienh dongh mbuo hnamv jiex wuov dauh nzuonx seix fai leih mbuo naaic, gengh yiem zuqc mba'nziu yuqc nyei qangx gengh ndoqc haic. Mienh muoz doic maaih qangx mingh caux ninh gorngv deix waac, orn deix hnyouv. ninh mbuo nyei nyaam liuz aeqv, mv hiuv duqv gorngv mbuo aengx maaih hnyouv qiemx zuqc daux gaux fai jiex. Fu'zoih. Mbuo nyei muoz-doic maaih dauh wuov Fu'zoih, ningv zoih mbuo nyei dorn-diex lauh deix mv buatc ninh mbuo daaih caux mbuo zoux leiz-baaix. Ninh ganh se maaih hnamv tong nyei baengc camv deix nyei, zoux bun ninh aengx maaih camv nyungc buonv-sin nyei baengc zorpc jienv. Nor mbuo jangx taux ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo. Maaih hiuv Tin-Hungh mi'aqv oc. Tov zuiz, yie ganh jangx mv duqv. Yie, tov zuiz mbuo jiu-baang mienh maaih camv dauh nyei, yie jangx mv duqv mbuox, jangx mv duqv mbuox, tov zuiz. Ok. Ganh dauh ni, ganh dauh qiemx zuqc daux gaux, mbuo maaih deix ziangh hoc bun mbuo jiu-baang doic gorngv daux gaux nyei jauv. Ndo wuov nyei, mbuo Jaan Ba'qan, ninh nyei buonv-sin nyei baengc gengh mv haih ndutv dueiv. Buatc ninh nyei m'sieqv dorn duon jai goux ninh yaac goux duqv kouv. I hmuangv naaic gengh buatc ninh mbuo kouv gau ih zanc, biei baeqc camv, buatc ninh mbuo nyei hmien fangx gox camv, weic zuqc diev mun diev nzauh nyei jauv camv haic. Daux gaux weic mbuo nyei Janx fin-saeng, Jaan Ba'qan mbuo i hmuangv. Hnangv nor nor oix zuqc heuc mingh caux wuov ninh nyei bieiv, dongh wuov dimv sou gorn dauh ninh mv yiem liuz nor, oix mingh zuqc mingh caux ninh nyei bieiv gorngv, mbuox Janx tov borqv yie mingh caux bieiv wuov dauh gorngv. Ok. Nyaam nyei ndau wuov biauv-longh nyei sou gorn. Ok, Mengh Tin. Ok. Ok. Gorngv aengx maaih ganh dauh fai? O, Zaih Zou. O, ok. Wuov nyei, hnangv nor maaih camv dauh nyei qiemx zuqc mbuo daux gaux nyei qaqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic yietc zungv daux gaux oc. Mbuo cuotv qaqv daux gaux cuotv qiex, dongh wuov jangx mbuo gorngv jiex daaih wuov deix mienh muoz nyei mbuox ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv wuov. Aengx caux jienv daux gaux weic mbuo ganh oc. Se gorngv mbuo ganh fai mbuo hmuangv doic maaih haaix nyungc nor, mbuo longc norm ziangh hoc daux gaux, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Ziouv Tin-Hungh muangx jienv mbuo daux gaux waac nyei. Haa^le^lu^yaa, ceng yie mbuo Tin-Hungh, taaih yie mbuo Tin-Hungh, dongh yie mbuo maaih lamh bangc lamh kaux nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc muotc nyei ndie-sai. Ziouv bun qangx yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo duqv buoqc zaangc njiec mbuo naaiv. Ih zanc yie mbuo oix daux gaux weic yie mbuo jiu-baang nyei jiu-baang mienh. Yie mbuo tov juix yie mbuo jiu-baang mienh bun Ziouv Tin-Hungh. Zorc loqc nyaam ninh nyei sou-gorn yiem naaiv biauv-longh mv bung, mv haih noic mv duqv buangh dongh goux sou-gorn wuov dauh. Liuz aeqv, zoux gau yaac daaih mv ziangx lomh jauv lomh jung nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx ninh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc bun ninh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh jauv bun ninh mbuo haih lorz duqv buatc Janx haih tengx ninh mbuo zoux mv kang sou-gorn ziangx mingh. Liuz maaih deix benx baengc, maaih deix baqv liuz ndie-nqaeqv, ndau wuov maaih nyei baengc nyauv nqorngv-famv nyei jauv. Maaih deix ndau wuov mengh tin nyei muoc yiem Laauh deic, ninh nyei m'jangc dorn mv duqv sienx Ziouv Tin-Hungh. daaih zoux bun ninh kuonx kouv, dorh fu'jueiv mingh tipv mienv lorh haaix, ziex nyungc zoux bun ninh nzauh. Mv baac Zaangc Diex benx yie mbuo nyei waac-dau, Zaangc Diex benx yie mbuo maaih lamh bangc lamh kaux. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo haih bun ninh nyei nqox haih duqv goiv hnyouv fungx maengc bun Ziouv Tin-Hungh, goiv hnyouv fungx maengc yiem mingh tin-dorngh guoqv duqv zipv njoux en. Mv zeiz zoux la'nyauv yaac mv dungx bun qangx Saadaan longc naaiv zoux waaic nyei sic oc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv อาจารย์ประชัน mbuo i hmuangv. Ninh nyei buonv-sin gengh hei jienv hei jienv njiec. Ninh maaih nyei baengc mv gunv paaix mbu'ziex nzunc yaac buatc wuov mv haih noic mv duqv longx. Mv gunv hnangv haaix nor, Ziouv Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh ganh buatc, Ziouv ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic weic Ziouv nyei gong-mienh, weic Ziouv nyei bou oc. Ziouv aac, jiu-baang doic maaih ziex dauh maaih deix gamh nziex. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dongh gamh nziex, dongh zuqc haeqv wuov deix haih duqv zipv hnyouv qaqv, haih duqv zipv domh daamv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih oc. Haa^le^lu^yaa. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo ceng Tin-Hungh. Lorz ziex Ziouv oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo benx meih nyei baeqc fingx, yie mbuo benx meih nyei miev-ciangv. Yie mbuo kungx bangc meih bun mbiungc njiec yungz yie mbuo. Yie mbuo bangc meih bun nziaaux buonc yie mbuo duqv laangh. Yie mbuo bangc meih beu goux beu torngv yie mbuo. Yie mbuo bangc, yie mbuo kaux meih benx yie mbuo nyei domh torngv-baaih, fiuv-torngv-baaih. Yie mbuo jouh meih weic zuqc meih benx yie mbuo maanc muotc nyei ndie-sai. Nyungc-nyungc yie mbuo buonv-sin maaih nyei, yiem hnyouv maaih nyei, yie mbuo cai mv cuotv, yie mbuo mv bieqc hnyouv, ndie-sai mv hiuv nyei, Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc, Ziouv Tin-Hungh buatc nzengc. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo jouh meih oc. Yie mbuo gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien, bangc Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo yiem horpc yiem puix Ziouv, heuc yie mbuo cuotv daaih benx nyei cing-nzengc baeqc fingx, dongh yie mbuo zoux dorngc zoux daaih mv horpc mv puix nyei. Tov Zaangc Diex guangc bun yie mbuo, yaac beu goux jienv yie mbuo jiu-baang doic haih hnoi-hnoi muonz-muonz yiem mv norm seix zaangc, mv bun aapv eix gunv, mv baac hnoi-hnoi muonz-muonz bun Singx Lingh gunv, Singx Lingh dorh yie mbuo oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec Ziouv nyei jiu-baang. Laengz zingh haic Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn nyei oc. Mbuo zoix buangh jiex.